หลายสถาบันเลยนะครับโดยเฉพาะสถาบันจากทางฝั่งของสหภาพยุโรปนะครับเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมนะครับให้กับทุกภาคส่วนของประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะท่านผู้ประกอบการนะครับที่จะต้องทำการค้าต่อไปในอนาคตในช่วงเวลาซึ่งกฎระเบียบต่างๆเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายนะครับโดยเฉพาะในช่วงเวลาจากวันนี้ไปนะครับที่สหภาพยุโรปเองนะครับโดยคณะกรรมาการยุโรปเนี่ยก็มีการตั้งเป้าหมายใช่ไหมครับว่าในปี 2050 หรือประมาณสัก30 ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับยุโรปจะเข้าสู่สภาวะที่เป็นความเป็นกลางทางคาร์บอนหรือว่าคาร์บอนนิวทรัลนะครับบางคนก็นิยมเรียกกันว่า Net Zero เพราะฉะนั้นในเรื่องของการค้าระหว่างประเทศนะครับมาตรการที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับมาตรการที่เกี่ยวข้องกับการค้าที่สืบเนื่องสัมพันธ์นะครับกับมาตรการทางด้านสิ่งแวดล้อมก็คงจะมีบทบาทเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นในช่วงที่ยุโรปเองนะครับมีนโยบายที่เรียกว่า European Green Deals เกิดขึ้นเนี่ยนะครับทางกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์เองก็ต้องการที่จะเตรียมความพร้อมทุกภาคส่วนของประเทศไทยเราด้วยนะครับเพื่อที่จะเท่าทันนะครับแล้วก็เรียนรู้ว่าหลังจากนี้ไปนะครับเข้าใจว่าน่าจะเริ่มต้นมาตรการหลายๆอย่างเนี่ยในปีหน้า 2023 นะครับเราจะได้รับรู้รับทราบกันก่อนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญนะครับที่กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์เองก็ให้ความสำคัญแล้วก็ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้เรามีการสัมมนานะครับทั้งในรูปแบบของออนไซต์ที่โรงแรมเพนนกรุงเทพนะครับแล้วก็ทาง Facebook Live ของกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าคุณผู้ฟังท่านไหนคุณผู้ชมท่านไหนที่ดูอยู่ทาง Facebook Live ของกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศแล้วก็เห็นว่าเรื่องนี้เป็นประโยชน์นะครับก็สามารถที่จะแน่นอนครับกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับเพื่อทำให้พวกเราคนไทยนะครับเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตเริ่มต้นการสัมมนาในวันนี้นะครับโดยการขออนุญาตเรียนเชิญคุณโชติมาเอี่ยมสวัสดิกุลนะครับรองอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศขึ้นบนเวทีเพื่อกล่าวเปิดการสัมมนาด้วยครับขอเรียนเชิญท่านรองโชติมาครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านวิทยากรทุกท่านนะคะผู้ที่รับฟังการสัมมนาทั้งจากหน้าที่โรงแรมแห่งนี้นะคะแล้วก็ผู้ที่รับชมผ่านทาง Facebook Live ทุกท่านนะคะทั้งที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็ในต่างประเทศด้วยนะคะในปัจจุบันนะคะกระแสโลกได้ให้ความสำคัญกับในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมและการส่งเสริมเรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยเฉพาะสหภาพยุโรปหรือ EU นะคะที่ถือได้ว่าเป็นประเทศผู้นำของโลกเลยทีเดียวในเรื่องนี้โดย EU เองเนี่ยก็ได้มีการบังคับใช้มาตรการต่างๆกับทั้งสินค้านะคะและบริการที่มาจากต่างประเทศด้วยดังเช่นในกรณีสินค้าประมงผิดกฎหมายนะคะขาดการรายงานและไร้การควบคุมหรือประมง IUU ที่คิดว่าทุกท่านคงจะทราบมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะซึ่งคณะกรรมาการยุโรปชุดปัจจุบันนะคะEU ได้ประกาศนโยบาย Green Deal นะคะตั้งแต่เมื่อปี 2562 ซึ่งเป็นนโยบายหลักที่ให้ความสำคัญกับประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมแรงงานแล้วก็สิทธิมนุษยชนเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะและในการขับเคลื่อนนะคะเปลี่ยนผ่านเศรษฐกิจของ EU ไปสู่เศรษฐกิจสีเขียวและเศรษฐกิจดิจิทัลรวมทั้งการบรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนหรือว่า Carbon Neutrality นะคะภายในปี 2593ขณะนี้เนี่ย EU ก็อยู่ระหว่างการทั้งทบทวนนะคะแล้วก็จัดทำกฎระเบียบมาตรการต่างๆเช่นมาตรการตรวจสอบย้อนกลับธุรกิจนะคะสินค้าปลอดการตัดไม้ทำลายป่ามาตรการปรับคาร์บอนก่อนเข้าพรมแดนที่ทุกท่านอาจจะคุ้นเคยกับคำว่า CBAM นะคะและการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่มีความยั่งยืนนอกจากนี้เนี่ย EU ยังมีการยกระดับมาตรฐานการคุ้มครองแรงงานและสิ่งแวดล้อมรวมถึงทั้งเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและความหลากหลายทางชีวภาพใน EU เองให้สูงขึ้นด้วยนะคะเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของนโยบาย European Green Deal และทำให้มั่นใจได้ว่าการบริโภคของ EU จะไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือการละเมิดสิทธิแรงงานนะคะในต่างประเทศและในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะเป็นการสร้างความ
เท่าเทียมนะคะหรือสนามการแข่งขันทางการค้าที่เป็นธรรมให้กับธุรกิจของ EU ที่ต้องปฏิบัติตามมาตรการที่เข้มงวดของ EU ด้วยนะคะการผลักดันเป้าหมายตามนโยบาย European Green Deal นะคะของ EU เนี่ยยังนำไปสู่การทบทวนท่าทีในการเจรจาจัดทำความตกลงการค้าของ EU นะคะโดยให้ความสำคัญมากขึ้นกับการบังคับใช้ข้อบทเรื่องการค้าและการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยเฉพาะการปฏิบัติตามพันธกรณีความตกลงนะคะปารีสที่เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอนุสัญญาว่าด้วยความหลากหลายทางชีวภาพและอนุสัญญาหลักภายใต้องค์การแรงงานระหว่างประเทศรวมถึงการเพิ่มเติมข้อบทเรื่องระบบอาหารที่ยั่งยืนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องการส่งเสริมความยั่งยืนในอุตสาหกรรมเกษตรและอาหารด้วยนะคะซึ่งการฟื้นการเจรจา FTA ไทย EU เนี่ยถือเป็นนโยบายที่สำคัญมากของกระทรวงพาณิชย์นะคะการศึกษาและติดตามพัฒนาการของท่าทีการเจรจาของ EU จึงเป็นประโยชน์ต่อการหารือระหว่างไทยกับ EU รวมทั้งการหารือกับภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องภายในของประเทศไทยเองนะคะสำหรับการเตรียมการฟื้นการเจรจาต่อไปในอนาคตนะคะทุกวันนี้นะคะ EU เป็นคู่ค้าอันดับที่5นะคะสำคัญอันดับที่5ของไทยในปี 2564 เนี่ยการค้า2ฝ่ายเนี่ยมีมูลค่ารวมกันถึงเกือบ 40,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะคิดเป็นสัดส่วนถึง 7.4 นะคะของการค้าทั้งหมดของไทยโดยส่งออกนะคะไทยส่งออกไป EU เนี่ย 2.16 นะคะหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วก็นำเข้า 1.82 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐทั้งนี้เนี่ย EU เป็นตลาดส่งออกสินค้าสำคัญของไทยเช่นในสินค้าเครื่องคอมพิวเตอร์อุปกรณ์และส่วนประกอบผลิตภัณฑ์ยางนะคะรถยนต์อุปกรณ์และส่วนประกอบรวมทั้งเครื่องปรับอากาศและส่วนประกอบอัญมณีและเครื่องประดับเป็นต้นนะคะสำหรับในด้านของการนำเข้าสินค้าสำคัญของ EU นะคะที่เข้ามาในประเทศไทยเช่นเครื่องจักรกลและส่วนประกอบนะคะผลิตภัณฑ์เวชกรรมแล้วก็เภสัชกรรมนะคะเคมีภัณฑ์เครื่องจักรไฟฟ้าและส่วนประกอบและอุปกรณ์ยานยนต์เป็นต้นนะคะสำหรับในด้านการลงทุนนะคะก็สูงเช่นเดียวกันค่ะโดยในปี 2564 เนี่ยสภาพยุโรปมีการลงทุนโดยตรงในไทยมูลค่า 5.46 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะขณะที่ไทยเนี่ยไปลงทุนโดยตรงในยุโรปเนี่ย 7.07 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะก็จะเห็นว่ามีทั้งในเรื่องของการค้าและการลงทุนระหว่างกันนะคะทุกท่านคะเนื่องจากสินค้าส่งออกสำคัญของไทยไป EU เนี่ยรวมถึงสินค้าเกษตรอาหารแล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆด้วยนะคะสินค้าเหล่านี้เนี่ยอาจจะอยู่ภายใต้ขอบเขตของการบังคับใช้หรือได้รับผลกระทบจากกฎระเบียบและมาตรการใหม่ๆของ EU ดังนั้นเนี่ยการจัดสัมมนาในวันนี้นะคะในหัวข้อเรื่อง9ทันนโยบายและมาตรการการค้าใหม่ของสภาพยุโรปเนี่ยจึงมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะสร้างความตระหนักรู้นะคะแล้วก็ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎระเบียบแล้วก็มาตรการใหม่ๆเนี่ยเพื่อให้ภาคธุรกิจของไทยรวมถึงวิสาหกิจขนาดกลางแล้วก็ขนาดย่อมหรือ SME เนี่ยสามารถเตรียมการรองรับแล้วก็ปรับตัวนะคะงั้นในขณะเดียวกันเนี่ยก็ถือเป็นโอกาสสำหรับผู้ประกอบการไทยที่จะยกระดับมาตรฐานนะคะสร้างภาพลักษณ์รวมทั้งเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าและบริการของไทยให้มากยิ่งขึ้นซึ่งจะเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันไปยังตลาด EU แล้วก็ตลาดอื่นๆนะคะที่มีแนวโน้มให้ความสำคัญกับประเด็นในเรื่องของความยั่งยืนในการค้ายั่งยืนให้มากขึ้นนะคะสำหรับในวันนี้นะคะถ้าเกิดพิจารณาจากประวัติแล้วก็ประสบการณ์ของวิทยากรแล้วเนี่ยท่านจะเห็นว่าแต่ละท่านนะคะมีทั้งความเชี่ยวชาญนะคะด้านนโยบายการค้าระหว่างประเทศแล้วก็เป็นทั้งผู้คร่ำวอดในวงการการทำธุรกิจกับสหภาพยุโรปมาเป็นอย่างดีนะคะจึงขอให้ทุกท่านได้มั่นใจนะคะว่าข้อมูลแล้วก็มุมมองที่ท่านจะได้จากการสัมมนาในวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อการประกอบธุรกิจของท่านอย่างแน่นอนนะคะและนอกจากนี้เนี่ยท่านจะยังได้รับทราบมุมมองของภาคธุรกิจยุโรปในไทยด้วยนะคะซึ่งในอนาคตเนี่ยธุรกิจของท่านก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในห่วงโซ่อุปทานการผลิตดังกล่าวนะคะแล้วในอนาคตก็อาจจะต้องทำงานร่วมกันนะคะเพื่อปฏิบัติตามกฎระเบียบใหม่ๆของ EU ด้วยสุดท้ายนี้นะคะดิฉันขอขอบคุณท่านวิทยากรทุกท่านนะคะและผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านในวันนี้นะคะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้รับประโยชน์จากการมีส่วนร่วมในงานสัมมนาในวันนี้นะคะขอกราบเป็นภาษาอังกฤษนะคะ In this regard I would like to take this opportunity to thank คุณ Petros and คุณ Rohong from EU delegation and also คุณ Robert from EABC Dr. Achari from TIBA and คุณ Tom from TIBA as well for your participation as speakers
as well as information and insights to be presented at this seminar. Thank you very much. ขอบคุณค่ะกราบขอบพระคุณท่านรองอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศคุณโชติมานะครับขอเรียนเชิญคุณโชติมาอยู่บนเวทีก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมีการถ่ายรูปร่วมกันนะครับ Next will be the photo sessions. So may I invite Mr. Petros Sumalis and Mr. Rohong Ludes on the stage for the photo sessions. แล้วก็กับขอเรียนเชิญนะครับดร.เภสัชกรนินสุวรรณลีลารัศมีนะครับดร.ชนินชลิตสราพงศ์นะครับแล้วก็ดร.ทิติวุฒิศรีมานพดร.อาจารีถาวรมาศนะครับขึ้นบนเวทีเพื่อถ่ายภาพร่วมกันด้วยครับ Then may I invite Mr. Robert Fox and Mr. Tom Cachet on the stage for a photo sessions.เดี๋ยวขอเวลาให้ทางเจ้าหน้าที่โรงแรมจัดเวทีนิดนึงนะครับโดยเซสชันแรกนะครับจะเป็นการสัมมนาในหัวข้อนโยบายกฎระเบียบและมาตรการการค้าใหม่ของสหภาพยุโรปนะครับดังที่ท่านรองอธิบดีกรมเจรจาการค้าได้เรียนให้เราทราบไปแล้วนะครับว่านโยบาย European Green Deal เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงของการพัฒนานะครับที่จะขึ้นมานะครับเป็นมาตรการที่เราจะพบประสบต่อไปนะครับแน่นอนว่าประโยชน์ของมาตรการเหล่านี้เนี่ยในระยะยาวก็คือเราจะมีสภาวะสิ่งแวดล้อมของโลกที่ดีขึ้นนะครับเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนแต่ว่าเช่นเดียวกันนะครับในระยะสั้นเราก็คงจะเห็นเรื่องของการที่เราต้องมีการปรับตัวทางด้านการผลิตทางด้านการค้าเพื่อให้เท่าทันกับมาตรการที่มันมีมาตรฐานที่สูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนอกจากจะมีเรื่องของ European Green Deal แล้วยังมีมาตรการอื่นๆนะครับที่อยู่ในระหว่างการพัฒนานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตรการปรับคาร์บอนก่อนเข้าพรมแดนนะครับมาตรการกฎหมายกำกับดูแลกิจการอย่างยั่งยืนนะครับกฎระเบียบว่าด้วยการตรวจสอบห่วงโซ่อุปทานที่ปลอดภัยจากการทำลายป่านะครับแล้วก็ร่างกฎหมายผลิตภัณฑ์ที่ยั่งยืนของสหภาพยุโรปแล้วเนี่ยเราคงจะได้รับฟังพัฒนาการล่าสุดนะครับของสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ So without further ado, I would like to request the two speakers, Mr. Petros Sumalis, Head of Trades and Economic Sections from European Union delegations to Thailand, and Mr. Rohong Rude, First Councillors on Agriculture, Sanitary and Phytosanitaries or SPS, and Environment on the stage for the first sessions on the topic of policy, rules and regulations and new measures from European Union on the European new Green Deals. So please welcome the two speakers on the stage. เรียนเชิญขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติปรบมือต้อนรับวิทยากรทั้งสองท่านด้วยนะครับ Yes, good afternoon to all. Thank you very much to the organizers for organizing this event and giving the opportunity to us from the EU delegation in Bangkok to have the opportunity this afternoon to present to you the latest developments in terms of EU trade policy, as well as the European Green Deal and some of its implementing legislations. So I will share the task with my colleague Laurent Lourdet.
And I would like first to start with a brief presentation on the EU trade policy. I think it's important to have an overview, if you like, of where the EU trade policy stands today, and also then to have an overview of the EU Green Deal before entering into the presentation of the different legislative proposals. So, in terms of EU trade policy, I would like to develop 2 points. First of all, setting the scene, where does the EU trade policy stand today? And second, to examine what is the relevance for the relationship between the European Union and Thailand. So our trade policy has been defined in February 2021 through the adoption of a communication by the Commission, the so-called Trade Policy Review, which was entitled An Open, Sustainable and Assertive Trade Policy. So this was the policy adopted by the European Commission for its mandate. I think the title says it already quite clearly. Our trade policy is based on 3 pillars: openness, assertiveness, and sustainability. The openness pillar is represented, of course, through the different agreements, free trade agreements that we are negotiating with our partners in order to benefit from the growth, which, of course, we know is essentially in third countries, and we have to hook to these growth opportunities by having agreements negotiated with third countries. In setting our policy, we mentioned that in particular we need to complete the current negotiations that we have underway with a number of third countries, and to conclude and ratify the agreements that have already been negotiated. We also put under this openness pillar a very specific focus on the importance of the multilateral dimension and of the WTO. And from that perspective, of course, we are very happy with the positive outcome of the ministerial conference, the 12th ministerial conference of the WTO. The second pillar is the assertiveness pillar, and this represents, if you like, the focus that we put on the enforcement and on the implementation of our trade agreements, and also on the fact that we need, for certain issues, to design and adopt legislation of autonomous instruments. And we have, since the adoption of our trade policy review, completed in particular certain pieces of legislation, notably the international procurement instrument, and we have proposed certain other instruments, such as the foreign subsidies instrument that is currently being debated, as well as the anti-coercion instrument. So we need to be open, we need to be assertive, but obviously our trade policy needs to be sustainable, and that's the third pillar. This corresponds to the very strong expectations that we have from our stakeholders. And it also represents the trade policy's contribution to the implementation of the European Green Deal, which is indeed the main political priority for the current von der Leyen Commission. Now, under this sustainability pillar, in the communication that we adopted in February 2021, there was an unfinished business which related to the review that we have started of our chapters on trade and sustainable development in our FTAs. This business actually has just been now completed, and the Commission adopted a second communication in June 2022, which is entitled The Power of Trade Partnerships Together for Green and Just Economic Growth. So through this communication,
we are explaining how we want to reinforce the design and the implementation of the trade and sustainable development chapters in our agreements. and this will have to be then reflected in the different agreements that we are negotiating with third countries. And since we adopted this new approach in June, we have already reflected it in the FTA negotiations that we have concluded with New Zealand. So this new approach, first of all, foresees that in terms of trade and sustainable development, the chapters should continue being based on the different international conventions that exist, be it on environmental matters, on climate, on labor and human rights. So they should be based on those conventions. But we need to also have country-specific implementation priorities. So if you like, a more tailor-made approach for each of our partners. We also need to mainstream sustainability across the entire FTAs. So not only having a separate trade and sustainable development chapter, but having a sustainability dimension included in the entire agreement. And this means in particular that we will have a strong focus also on the trade liberalization side for green goods, for green services. And one important topic that was discussed, and actually that also I would say explains why this review has been so long, relates to the enforcement. And we have, through this communication, also decided to strengthen the enforcement of our TSD chapters, and notably to include the possibility of sanctions under the TSD chapters. Until now, we had only an approach which included dispute settlement for TSD chapters, but which did not include the phase of compliance measures under dispute settlement, and therefore that did not include the possibility of taking sanctions. It was based only on a cooperation approach. Now we have decided that if there is a violation of either the Paris Agreement on Climate or of the ILO core principles, there could be a possibility of taking sanctions. So these are the three pillars of our trade policy. Now what's important, I think, is also to see how the dynamic between these three pillars evolves and moves. And since we adopted our new trade policy communication, we have given a very strong focus on the first two pillars, or on the second and third pillars, sorry, on the assertiveness on the one hand, and on the sustainability on the other hand. And we have done a lot under those two pillars. So based on this work, and based also on the positive results that we have seen in the WTO, we think that now we can create space to work more also on the openness pillar and advance the bilateral trade agenda beyond, if you like, those negotiations that are already underway or concluded and need ratification. So these are the main concepts of our trade policy, but to better understand our trade policy, there are also two contextual elements that we have to keep in mind. One is the Indo-Pacific cooperation strategy that the European Commission adopted in September 2021, and which outlines the priorities of EU trade policy, more specifically in the Indo-Pacific region. So this cooperation strategy, of course, refers to the implementation of existing FTAs with countries such as Japan, Korea, Singapore, or Vietnam. It also relates, of course, to the conclusion of pending negotiations, and it mentions Australia, New Zealand, and Indonesia. In the meantime, as I said, New Zealand, we managed to conclude the negotiations. The Indo-Pacific strategy also indicates the resumption of the negotiations with India, and that has also taken place. We have had already a first round under the resumed negotiations, FTA negotiations with India. And this
cooperation strategy also indicates the EU interest in resuming negotiations with countries with which we have launched such negotiations, but which were subsequently put on hold. And this relates, of course, to Thailand, but also to Malaysia and to the Philippines. And we say that we are interested in resuming those FTA negotiations when the conditions are right. And I will come back to that. And finally, in this Indo-Pacific strategy, there are also certain sectoral focus areas, in particular digital activities, and we foresee to have so-called digital partnerships with countries such as Japan, Korea, and Singapore. And then we have a second contextual element, which of course is an unfortunate one, which relates to Russia's war of aggression in Ukraine. The EU, of course, has condemned in the strongest possible terms this flagrant violation of the rules-based international order and of the UN Charter, and has, as you have certainly followed, adopted a series of sanctions against Russia further to this invasion. Now, Russia's invasion of Ukraine has also had a destabilizing effect on world economy through, and this materializes, of course, through increased prices for energy products, has led to the food crisis that we are currently seeing. And this, further to this war, to the effects that we see from the war, the EU is also looking at how this is impacting our trade policy. And from that we see that it is also useful and important to have new markets and to also have new sources of supply. So these are the main elements of our trade policy. Now, how do they relate to our relationship with Thailand, and in particular to the possible enhancement of the trade and investment relationship through the negotiation of an FTA? As I said, the European Union is interested in a free trade agreement with Thailand. We have just reiterated it formally in the Indo-Pacific strategy that I just mentioned. But we have, as we know also, different traditions and practices in negotiating FTAs. The EU FTAs, the EU modern FTAs, tend to be comprehensive agreements and ambitious agreements, and we go well beyond the trade liberalization aspect or the goods liberalization aspect, and we include very ambitious provisions regarding the liberalization of services, of public procurement, of investment, very substantive chapters on intellectual property rights, and, of course, of the trade and sustainable development that I just mentioned under the review of the chapters. So all these elements are elements that we want to reflect, of course, in our FTAs. And I think we all see, of course, that the traditions and the experiences that we have in negotiating FTAs is quite different between the European Union on the one hand and Thailand on the other hand. And this is why we engaged with our colleagues from the DTN in a so-called exploratory exercise in view of a joint understanding on the scope and level of ambition of a future FTA between the EU and Thailand. What we need to ascertain is that we can see eye to eye on what is it to be included in an FTA and what degree of ambition we want to achieve. This exercise is currently conducted at technical level in a constructive manner.
There has been good progress in this exercise, but I think it's fair to say that there are also still several gaps in certain important points which would need to be breached in order to have a joint understanding between the two sides. Work is ongoing. We had our last round under this FTA exploratory exercise last June, and we hope to be able to have another one in the next couple of weeks, and we hope that the next one will be an in-person exchange, which will also, of course, be important in the quality of the discussion. The ultimate objective is to be able to develop such a joint understanding and to resume the negotiations once we know that we have good prospects of concluding them successfully within a reasonable period. So in other words, we don't want to resume the negotiations without knowing what is the direction they should go and the ambition they should reach. Because then we risk entering into an endless process, which of course will not be to the benefit of either side. We also think that we need to create an environment which is conducive to a successful resumption and conclusion of the negotiations by addressing certain market access irritants that exist, and here the difficulties that our exporters are facing regarding sanitary and phytosanitary authorizations in Thailand is an important point, and I mention it also because it is a point which is very directly followed and of very direct concern for not only our exporters but also our member states. And my final point is that these discussions on FTA and the elements that should be contained in an FTA should also be viewed against the background of structural reforms, because when you look at the different elements that I have mentioned, in particular in these new areas or more recent areas of services, public procurement, investment, these correspond to areas where certain structural reforms could be envisaged if Thailand wants to move towards a knowledge-based economy, avoiding the middle-income trap. This is the objective of the Thai government, an objective, of course, that we fully support. And the free trade agreement between the EU and Thailand could be a vehicle accompanying such a reform journey of Thailand, should, of course, the authorities of Thailand decide to engage in such a journey. So I would like to finish here with my initial observations on the EU trade policy, and you will hear next from my colleague Laurent Lourdet on the EU Green Deal before we engage in the presentation of the different proposals. Thank you very much for your attention. Thai ช่วงแรกนะครับคุณเพทรอสซูมาลิชเนี่ยนะครับซึ่งก็เป็นหัวหน้าส่วนการค้าแล้วก็เศรษฐกิจนะครับของสำนักงานผู้แทนสหภาพยุโรปในประเทศไทยเนี่ยนะครับพูดก็มี2ประเด็นสำคัญนะครับก็คือ
นโยบายการค้าของยุโรปเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงแล้วก็มันมากระทบความสัมพันธ์ของไทยสหภาพยุโรปยังไงบ้างนะครับเขาก็ย้อนหลังกลับไปตั้งแต่กุมภาพันธ์ปี 2021 นะครับที่มีการพูดถึงนโยบายการค้าใหม่ของสหภาพยุโรปที่ประกอบขึ้นด้วย3เสาหลักนะครับเสาหลักแรกก็คือเรื่องของการเปิดกว้างเสรีเสาหลักที่2ก็คือแน่วแน่มุ่งมั่นนะครับในเรื่องที่จะเจรจาการค้านะครับแล้วก็เดินหน้าการเปิดเสรีการค้าเช่นเดียวกับจัดการกับเรื่องของความไม่เป็นธรรมต่างๆนะครับแล้วก็เสาหลักที่3ก็คือเรื่องของความยั่งยืนนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นมันก็เลยพัฒนาต่อมากลายเป็นแนวคิดเรื่อง Trade and Sustainability Development นะครับซึ่งจะถูกนำมาใช้นะครับกับ FTA ทุกฉบับที่ผ่านมานะครับแล้วก็ตัวนโยบายนี้เนี่ยก็เริ่มต้นในช่วงเดือนมิถุนายน 2021 นะครับใจความหลักของ Trade and Sustainability Development เนี่ยก็พูดถึงเรื่องของการเจริญเติบโตในรูปแบบของ Green and Growth นะครับพูดถึงการ Reinforce Redesign นะครับการเจรจาการค้าที่ผ่านมาทั้ง 12 ฉบับของสหภาพยุโรปนะครับให้สอดคล้องกับประเด็นใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมแรงงานนะครับแล้วก็สิทธิมนุษยชนนะครับเพราะฉะนั้นณปัจจุบันนี้เนี่ยเขตการข้อตกลงการค้าเสรีของยุโรปนะครับจะไม่ใช่แค่มีบางมาตราที่เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แต่ว่าทั้งฉบับจะต้องมุ่งไปในเรื่องพวกนี้นะครับมีการใช้มาตรการแล้วก็คิดถึงด้วยว่าอาจจะต้องทบทวนในเรื่องของ dispute settlement กลไกระงับข้อพิพาทแล้วก็การ sanction ใหม่นะครับเช่นเดียวกันนะครับสหภาพยุโรปเองก็มียุทธศาสตร์ Indo-Pacific ใหม่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นข้อตกลงการค้าเดิมนะครับของยุโรปกับเวียดนามนะครับกับออสเตรเลียนิวซีแลนด์แล้วก็อินโดนีเซียซึ่งกำลังเจรจาอยู่แล้วก็ที่เริ่มต้นเจรจาใหม่เลยก็คืออินเดียเนี่ยก็คงจะมาในทิศทางนี้นะครับเช่นเดียวกับ FTA ที่หยุดมานะครับก็จะเริ่มใหม่ด้วยก็คือเรื่องของ FTA ระหว่างยุโรปกับประเทศไทยมาเลเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับรวมทั้งข้อตกลงที่เป็นเรื่องของดิจิทัลนะครับพาร์ทเนอร์ชิพระหว่างยุโรปกับเกาหลีใต้และยุโรปกับสิงคโปร์นะครับเพราะว่ายุโรปเองก็มองผลประโยชน์ในยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกมากยิ่งขึ้นนะครับและในขณะเดียวกันก็มีเรื่องกรณีความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนซึ่งยุโรปเองก็ประณามอย่างรุนแรงนะครับในเรื่องของการเข้าไปรุกรานประเทศอื่นๆนะครับเพราะต้องการสร้างระเบียบโลกที่เป็นระเบียบโลกที่ยึดอยู่บนหลักการนะครับก็เลยมีการแซงชั่นรัสเซียนะครับเพราะฉะนั้นนาทีนี้เนี่ยนะครับสหภาพยุโรปเองก็มีนโยบายการค้าที่สำคัญอีกอันหนึ่งด้วยก็คือเรื่องของการหาตลาดใหม่แล้วก็การหาแหล่งทรัพยากรใหม่นะครับสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับยุโรปนะครับก็แน่นอนเรามีความสัมพันธ์ในทุกมิตินะครับการค้าการลงทุนแล้วก็ FTA นะครับเพราะนั้นการเจรจา FTA กับยุโรปต่อไปจะมีลักษณะที่ comprehensive นะครับครอบคลุมทุกมิติทั้งไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องของการเปิดตลาดในการค้าสินค้าแต่ต้องครอบคลุมในเรื่องการค้าบริการการลงทุนทรัพย์สินทางปัญญาแล้วก็เรื่องที่กล่าวไปก่อนหน้านั้นก็คือการค้าแล้วก็การพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับดังนั้นตัวแทนสหภาพยุโรปในประเทศไทยก็ทำงานใกล้ชิดนะครับกับ Thailand European Business Associations นะครับในการที่จะคุยกันในเรื่องของเทคนิคต่างๆในคุยกันในเรื่องของแนวทางที่จะสร้างสรรค์การเจรจาต่อไปนะครับการเจรจารอบล่าสุดเกิดไปแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะครับเดือนมิถุนายนก็หวังว่าในอีกไม่กี่สัปดาห์ก็จะมีการเจรจารอบใหม่ได้นะครับแต่ว่าจะเป็นการเจรจาแบบออนไซต์นะครับเขาก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเขาจะสามารถสร้างสิ่งแวดล้อมต่างๆเพื่อทำให้ดีลของการทำข้อตกลงการค้าเนี่ยมันประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า FTA เนี้ยนะครับจะมีลักษณะที่เป็นการปฏิรูปโครงสร้างทางเศรษฐกิจของประเทศไทยให้ดีขึ้นนะครับเพื่อที่จะช่วยไทยในการที่จะรอดพ้นจากกับดักรายได้ปานกลางนะครับก็ประเด็นสำคัญเท่าที่สรุปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ so thank you very much for the times the next part will be the presentations by Mr. Roland Rudes, the first councillors on agriculture, SPS and environment. So please. Thank you very much. Yes, actually, well, I would like to thank you for giving us the opportunity to say a few words and to give a presentation on the Green Deal policy. We see at the EU delegation that there is a strong interest from the Thai business, the Thai authorities, but also the EU business settled in Thailand to know more what is behind we call the Green Deal, which is actually the EU sustainability policy, or it's a green growth strategy. I will not go through all the details of this Green Deal initiatives because it's impossible to go through all the initiatives within a short period of time, but I will focus today on some of the key EU proposals which are currently on the table at a different stage of advancement.
and I will in particular focus on the one which may have an impact, which will have an impact on trade, of course with Thailand, but all our trade partners, because one of the key points, of course, on the EU effort to become greener and to make products which are put on the market more sustainable, it's to avoid that these efforts in the EU are offset by imports of products which will not comply with the same requirements. So today, well, I will come back on that later, but then Petros will cover 2 points with the due diligence, corporate due diligence, and the CBAM, the Carbon Adjustment Border Mechanism. And on my side, I will rather focus on deforestation, which may have an impact, on the eco-design sustainable products, and also on, what is the last one? Sorry, the farm to fork. Yeah, sorry. I'm from DG Agri, that's why I'm forgetting it. So I will focus on these initiatives. But all in all, yes. So the European Green Deal is a roadmap. It's a strategy which has been set by the new Commission. Now, 3 years ago, it was released by the new Commission with President von der Leyen in December 2019. So most of you are already familiar with this strategy. But the ultimate objective of the Green Deal is to make Europe the first continent carbon neutral by 2050. And this is organized around 3 main axes. Actually, we want to boost the economy, green economy. We want to make people more healthy, and we also want to take care about nature. So economy, people, and nature are the 3 axes of this Green Deal. Of course, there is a global dimension because, as I just mentioned before, we want to avoid that all the efforts are circumvented by business to import products which will not comply with the same rules on the EU market, and also because the climate challenges are going beyond the EU territory. So the Green Deal is focusing on 8 categories of action. I will not go again too much into detail, but some focus on climate, on environment, on industry, of course, on energy, on transport, on agriculture. Research and finance are also areas where measures will be taken and decided in the coming months and years. And of course, there is also a social aspect in this Green Deal strategy because, as you can read everywhere, one of the slogans is that we don't want to leave anyone behind. So in any of these proposals, there is a social aspect to make sure that people can afford it, consumers, but also producers. Yes, so very briefly, the topics I will cover are the key initiatives which may have an impact in Thailand are the Fit for 55, which focus more on energy, and in particular the CBAM proposal. I will go very quick on that because Petros will present the CBAM proposal. The corporate due diligence, the same, and as I just mentioned, I will go through deforestation, farm to fork, F2F, and the circular economy package, which was released more recently in March with the ESPR, Eco-Design for Sustainable Products Regulation. Very quickly on the Fit for 55, here it's kind of a midterm objective. So I mentioned that the ultimate objective is to be carbon neutral by 2050 and actually to comply with the Paris Agreement. And we are glad that many countries in the world also followed this kind of initiatives by the EU and the Paris Agreement, and in particular the fact that Thailand enhanced its level of ambition during the last COP26 in Glasgow, and also targets to be carbon neutral by 2050 and zero net emission by 2065. So to reach these objectives by 2050, we set a first objective, which is to cut by 55% the emission of greenhouse gas by 2030 as compared to the 1990 level. So to reach this, there are many proposals which have been made by the EU Commission, and they concern the emission trading system. So in the EU, we already have this system to put a price on carbon, and it will be extended to more products, more sectors, and some free allowance which were currently given will be phased out progressively.
And of course, it will be transposed to at the global level through the CBAM proposal. In the Fit for 55, we also have measures on the Renewable Energy Directive with a minimum of 40% of renewable sources of energy by 2030 in the mix which is used in the EU. In the meantime, it has been increased because of the Russian war. Energy efficiency directive, also transport is a very important topic in this package. So now it was agreed with the Parliament and the Council that from 2035, no cars emitting CO2 will be put on the market in the EU. So now, yes, I will go a bit more into detail on the three other key initiatives. The first one is about deforestation. So the EU released, I think it was last March, this proposal to fight against deforestation and forest degradation, not only in the EU, but worldwide, because we realized that deforestation is a key driver of the climate change, and if we want to avoid climate change degradation, we need to act on deforestation. And actually, over the last 30 years, 10% of the global forest disappeared. And one of the key drivers of the deforestation is agriculture. So the EU Commission made some impact assessment, and we realized and we arrived to the conclusion that some agri-products should not be put on the market if they come from lands which have been deforested after December 2020. So we have our share of responsibility as regards deforestation, not only in the EU but in the world, through our consumption of non-sustainable products. So the general objective is to minimize the EU's contribution to deforestation and forest degradation worldwide, as I just mentioned, with two specific objectives: to minimize the risk that products coming from supply chains associated with deforestation are placed on the EU market, and we'll explain a bit later, but also increase the EU demand for and trade in legal and deforestation-free commodities and products. Actually, it's not a new trend because consumers already gave some signals on the very famous case of palm oil, for instance, where people realized that they want to stop to buy products with palm oil or non-sustainable palm oil because they realized it's a source of deforestation. The scope of this regulation, so as I mentioned, we made impact studies, and we the Commission decided to cover at a first batch 6 products: palm oil, soy, wood, cattle, cocoa, and coffee, and the derived products like leather and chocolate and furniture, for instance. But this list of products, the scope is not yet 100% stabilized, because you know that the Commission proposal is discussed with the EU Parliament and will be discussed also with the Council, and its first report of the Parliament, they want to add some products, and notably rubber, which may have an impact on Thailand, and other products may be added in the future. It's important to remind that the regulation applies, of course, both to domestically produced and imported commodities and derived products. So we consider that this is a non-discriminatory regulation, because the EU will have to comply, of course, with the same set of rules that the imported products. We talk about a progressive scope because now we are here with 6 products, maybe 7 or 8 after the final discussion and arbitrage with the Parliament and the Council. But we can expect that there will be a review clause, which is actually mentioned in the proposal, and in the future we may have additional products like corn, maybe poultry, maybe added after a few years when we see how it works in practice. Nevertheless, I also want to insist on the cut-off date, which is set at the 31st December 2020. So commodities not allowed to enter the EU market if produced on land subject to deforestation after that date. So for any any product which has been produced on lands, even if they have been deforested before that cut-off date, it would not have any impact on their trade with the EU.
And we did not decide it just by that. Actually, it's to comply with the SDG 15, where UN partners agreed to halt deforestation by 2020. That's why the EU Commission in its proposal mentioned and decided to go for the end of December 2020. The main elements, to enter a bit in detail, is of course mandatory due diligence rules which will apply to all operators. So if you want to put products on the market, one of these 6 categories of products, you will have to provide a due diligence statement. The importer in the EU will have to provide this due diligence statement. And one point which is very important, it will have to demonstrate that, of course, it comes from a deforestation-free land, but also that it was produced according to the legal provisions of the countries. The "and" is very important here. I will come back in that a bit later, but because, you know, we are negotiating FLEGT agreement with some countries in the world, and we are currently negotiating FLEGT agreement with Thailand. But the FLEGT certificate, FLEGT license, will not be sufficient anymore to put these products on the green lane, because they would only certify legality, but not the deforestation-free aspects. So we are currently discussing with the Thai authorities, with the Ministry of Forestries and Ministry of Environment, to see if another kind of partnership would not be more relevant than to continue with the FLEGT approach. So it's still under discussion, but certainly the EU will not disengage with Thailand on that, and we will find a way to cooperate on this to make sure that Thailand can export their products to the EU market, provided they are deforestation-free and legal. The definitions we used are based on the FAO one, so nothing very new on that. There will be, of course, strict traceability aspects to link the products to a specific plot where they were produced. So probably we would use satellite data. And there would be information system to make sure that it can be enforced properly. There will be a benchmarking system we are still working on at the Commission level, so nothing has been yet settled, but we will categorize countries in high risk and low risk. And for the high risk countries, there might be specific additional obligations for the operators. But in case of low risk, we may go for a simplified due diligence model. But all these rules are still to be discussed and settled within the Commission services. There will be, of course, some inspections and some proportionate and dissuasive penalties to make sure that it's enforced properly. Now I will say a few words on the Farm to Fork strategy, which is actually, we also realize that all sectors contribute to the CO2 emissions, so all sectors have to do efforts to contribute to the overall objective to reduce greenhouse gas emissions, including agriculture and agribusiness, because actually the share of the emissions by agriculture is quite important. So we want to make the agri-food system more sustainable. We consider it's already quite sustainable in the EU as compared to many other countries in the world, but certainly not enough. So we want to make sure that it will be sustainable economically, socially, but also environmentally. There are 4 overall goals under this F2F initiative. The first one is to reduce the environmental and climate footprint of the food system. So there would be some initiatives to restore actually forests, to restore peatlands, also aquatic resources. So this, for instance, will be transcribed in initiatives, for instance, also to go for more organic production, but I will go back on that in a minute. The second important goal is to go through a global transition because, of course, if we have strict standards only at the EU level, but we can import products which are produced in a very different manner and not in a sustainable way, it would certainly offset the EU efforts and will not be fair for the EU producers. So again, the EU will engage with its trade partners to make sure that they can comply with the new rules in the coming years.
It should be seen as new opportunities and not as a burden. Of course, there will be some new job opportunities. We also consider that it will ensure a more fair financial return to the farmers, producers in general. And finally, the last goal is to make it resilient, and we have two good examples showing that this aspect is essential and very important. Of course, the post-COVID showed that it was essential to get a resilient food system in the EU, but in any other countries in the world. And unfortunately, the war with Russia today also shows that we need a very resilient agri-food system, and with the aspect of food security, which is now becoming more and more important, and to ensure that at the same time food keeps and remains available and affordable for the consumers, not only in the EU, but in any country in the world. In this strategy, we have, I would say, only 4 quantitative targets. The first one in the EU will be to reduce by 50% the use of chemical pesticides. It's a very important target, and it will necessitate many efforts for the farmers, but we will reach it. The second one is also to reduce nutrient losses by at least 50%, and then with a reduction of 20% of fertilizers. The reduction of sales of antimicrobials for farmed animals, but also in aquaculture, by 50%. And the last objective is to reach at least 25% of the EU's ag land to be considered as organic. This is also quite important effort, because today it's only about 8 to 9% of the EU agri-land is considered organic, certified organic. So within actually 7 years, because actually these objectives are set for 2030, we will go from 8 to 9% to 25% of organic production in the EU. All these targets are legally binding. Outside these 4 quantitative targets, we have many other targets, but which are not legally binding or not quantitative yet. We will make efforts on animal welfare, for instance, on labeling, on food contact material. There will be many, many other initiatives with different targets, but only the 4 ones here are mentioned in the strategy. It is to be considered as integrated approach, of course, because all the operators from the food chain have to be concerned and active in this process, from the entrants to the retailers and even to the consumers at any level, be it at the EU level, member states level, but also regional, but also internationally. And of course, at the center of this strategy, we put the citizen and the consumers. Actually, we have citizens and consumer, maybe 2 different persons, because often we see in the EU, but I think it's the same in any other countries in the world, when you ask someone if you want sustainable products, as a citizen, he will say yes, that they want to buy and consume sustainable products. But then when they become a consumer in the supermarket, maybe they forget some of their citizen approach, and they will buy the food they can afford and not necessarily affordable, not necessarily sustainable. Here, well, I will not go through it because it would be a bit too long, but I think you can get access to the presentation, but you can see a set of proposals which have been done to ensure that the food produced will be sustainable. Actually, we reformed the CAP, the Common Agricultural Policy, last year, with many very specific initiatives on pesticides and feed and food additives, even on competition rules. There will be many different specific initiatives. I cannot go through yet, and of course I'm not an expert, because some fall under the competence of DG Santé, DG Agriculture, but any other directorate general. Of course, the role of the retailers, but also food producers, is very important, that they can shape the market and they influence also the consumer's behavior. As regards the health of the consumers, there will be some specific initiatives about the nutrient profiles. So we want to make sure that consumers are well informed as regards notably the salt, the sugar, fat, for instance. The food contact material will be, rules are currently under review by the EU Commission. Marketing standards will be reviewed to make sure that we do not throw away or kick out of the market some products which are edible but not maybe
complying with the standards some consumers want or some industry wants, but we will review them. Another important topic we are working on is about food waste and food loss. It's one of the SDG, and so one of the SDG is to cut by 50% the food waste by 2030. So the EU Commission is working on it. We created a platform with many stakeholders involved in it to reflect on what can be done, the kind of action which we could do. So certainly there will be more actions on that, but already we know that we will work on the date marking on the products, because impact assessment show that about 10% of food waste come from the confusion in consumers' mind about the use by or best before. So many products are thrown away even they are still edible and safe for consumers. So we will review all of this to make sure we reduce losses. Finally, yes, I would say a few words on the circular economy package. It was released late March this year, so just a few months ago. Actually, it follows a circular economy action plan, which was released 2 years ago. We already had some deliverables on this circular economy action plan, like sustainable batteries, for instance, waste shipment, for instance. But now we came with another package to make sure that we will make sustainable products the norm in the EU market. So one of the key, if not the central piece of this package, is the ESPR, so the proposal for regulation for eco-design for sustainable products, known as ESPR. And it was released at the same time with more specific initiative on textiles and construction materials. All of this is not really new because we already have eco-design directive in the EU since 2009. We have energy labeling also since a few years. But there will be some changes. We are actually using the success of these existing pieces of legislation to make it broader, to extend the scope, to extend the number of requirements, and to cover basically all products which will be put on the EU market. Well, here I put a quote of Franz Timmermans, who is the Executive Vice President for the EU Green Deal. I will not read it yet, but of course it's to switch from a linear model, so take, make, break, and throw away, to a more circular economy model. It's not new in the EU, actually. We already had a first action plan and now a second one. But we want to give another dimension to this circular economy to make sure that basically all the products which are put on the EU market, whether they're produced in the EU or in third countries, Thailand or any other countries in the world, comply with the sustainability criteria. A few words on the scope. So basically all the physical goods placed on the market will be covered by this initiative. So don't ask me about which products and which requirements. Actually, we don't know yet. We know that basically all will be covered, but it's only a framework legislation which we released now, and we will work on specific action plan and impact assessment and consultations to work with stakeholders before we decide about the group of products which will be covered by this initiative. The first batch of products should be proposed by the end of this year, in the coming weeks, and it will be subject, of course, to an impact assessment and a consultation which will be open not only to the EU stakeholders, but of course to third countries. So do not hesitate in Thailand to comment on these initiatives and consultations which will be on the table very soon. So sets of new requirements, durability, reliability, repairability. There will be also information part about the digital product passport. So all the products covered by this regulation will be concerned by the digital product passport. And another aspect will be to encourage the consumption, of course, also of these sustainable products through green procurement. And finally, we will come with proposals on destruction of, to end the destruction of unsold goods.
We did not reach yet the conclusion that we will ban the destruction of unsold goods because we first want to get a clear picture on more transparency. So first, the industry will be concerned by transparency requirements, where they will be required to make public and to register the goods they discard and the reason why they discard these goods. On one, we got the full picture of these destroyed goods. We may arrive to the conclusion that for some of them it should be banned, but we don't know yet exactly which country which products would be concerned by such ban of destruction. Why the ESPR was needed? Well, clearly the main justification is about resources. Everybody knows now what the global extraction of material tripled since 1970. 90% of biodiversity loss on water stress is caused by the extraction of resources. So we arrived to the conclusion that we cannot continue with such trend. So we go for more circular economy to avoid these effects. How it will work? So I just mentioned that now we just have a framework legislation. So it's just a strategy or just the broad lines which are on the table yet. And any specific rules which will concern specific products or categories of products will come a bit later, and it will be tailor-made. But contrary to the eco-design directive which exists today, when we will see that there are sufficiently common characteristics for a group of products, it will be the case, for instance, for textiles or electronics or construction materials, we will also have horizontal rules which will be settled. Yes, well, actually, I just mentioned it, but it's to be considered as an extension of the eco-design approach. So we will extend the scope of the existing directive. We will move beyond energy-related products to a wide product scope. Today, actually, we have about 30 products concerned by the eco-design directive, like fridge, freezers, washing machine. Well, actually, in total, there are a bit more than 30 products which are concerned, but all linked to energy. Now it will concern basically all products with the exception of food, but because food is concerned by a specific strategy, I already explained the farm to fork. There will be new requirements, so additional requirements as compared to the existing approach, horizontal approach I just mentioned, and the information aspects, like with the digital product passport and labeling, for instance, on energy, which may become mandatory, or we may have also mandatory information on the repairability, for instance, for certain products. So the performance aspects, which will be covered by the different requirements. I will not go through all of them here, but you can find in some of them: durability, reliability, reusability, repairability, the possibility to maintain and refurbish the goods, the presence of certain substance, also to facilitate the recycling of these products. So all of these aspects may be covered by these performance requirements. A few words again on the process, but I've been through it, so I will not be very long. Actually, there will be 5 steps. So I mentioned already that it's a framework legislation. So first, we will start with a working plan in the coming weeks, and we will mention and probably target a few categories of products, but certainly textile, construction material, electronics, mattress, iron, steel, will be the first candidate to be in this first batch of products concerned by the ESPR. Then we would start to work on draft requirement rules for these products in a second stage, and it will be subject to large consultation with the stakeholders to make sure that what we propose is doable and that the sectors can comply with these rules. We expect a wide eco-design forum in a few months, and then once we got this information and feedback from the business and we discuss, we will go for the adoption of the definitive rules before they enter into force. So it will take a few months, even maybe probably nothing before 2024, because we got the first rules entered into force.
I already mentioned, so there will be a digital product passport for each of the products. So the idea is to have a structured collection of product data with agreed ownership and access rights conveyed through the unique identifier. It will be a decentralized system because it should be evolutive. So we will let the responsibility to the business to work on it, but of course with specific access to the competent authorities so they can be controlled. But all the details have not been yet decided. The main benefits of this ESPR, there are three categories of benefits. Of course, for environment, because this is the first target, so it will help to achieve EU's environmental goals on SDGs, so the Paris Agreement, for instance, and the reduction of carbon emission. Target product-related environmental impacts. For the consumers, of course, it should have also a positive impact because it will improve the product performance, so the life of the product should be longer. They should consume less or fewer energy. So all in all, it should be saving cost for the EU consumers, but also for the producers and operators because the cost of material should be reduced thanks to the recycled material. And not to be forgotten, it's a reputational risk and benefits as consumers are also looking for more sustainable products. Last, I will go through the international aspects of this proposal. So the rules will be applicable through all products placed on the EU market, whether they are produced in the EU or imported. So basically, Thai products, like any other products produced in any other third countries, would be concerned by these rules. So, of course, you have an interest to follow the development in the coming months of this legislation. I already mentioned there will be wide consultation of the stakeholders, including for third countries producers. We will consult, of course, the WTO. There will be consultation of WTO under the TBT procedure, as we normally do. Public consultation on products in the coming months by the end of 2022. And yes, as indicative timeline, we are not very sure yet about the exact date, but the first measure under the ESPR should be about 2024, because we need to go through the process I mentioned before. Of course, the EU is ready to engage with non-EU countries to discuss and to inform the authorities, but also the stakeholders about the next steps. We will do it bilaterally, and the EU delegation here in Thailand is always happy to be a contact point between the authorities, the stakeholders in Thailand, and the experts in Brussels, if need be. We will, of course, use the multilateral fora like G7 and G20, but also the Global Alliance for Circular Economy, to better explain to our trade partners what is behind these proposals. And yes, I will stop here. I think maybe it was a bit long, sorry for that. I will stop here, and maybe later if you have questions you can ask me. And then I will give the floor back to my colleague. Yes, thank you very much. Before I pass the mic to Mr. Petros, may I wrap up in Thai for the Thai audience ก็นโยบายการพัฒนายั่งยืนของสหภาพยุโรปนะครับก็เน้นเป้าหมายการเจริญเติบโตสีเขียวนะครับหรือที่เรียก European Green Deal เนี่ยนะครับก็เป็นกำหนดการที่เหมือนกับเป็น road map ของสหภาพยุโรปนะครับในการที่จะสร้างความยั่งยืนนะครับเศรษฐกิจสีเขียวเริ่มต้นในปี 2019 นะครับแล้วก็ตั้งเป้าหมายให้ยุโรปเนี่ยเป็นภูมิภาคแรกของโลกในปี 2050 นะครับที่เป็น carbon neutral นะครับวางอยู่บน3เสาหลักก็คือเรื่องของการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจสุขภาพของประชาชนแล้วก็ธรรมชาติโดย European Green Deal เนี่ยจะมีปฏิบัติการอยู่ใน8ด้านนะครับเรื่องสภาวะแวดล้อมนะครับเรื่องสภาวะภูมิอากาศนะครับอุตสาหกรรมนะครับพลังงานการขนส่งการเกษตรการวิจัยแล้วก็การให้แหล่งทุนนะครับโดยทั้งหมดเนี่ยเน้นเป้าหมายทางด้านสังคมเป็นหลักนะครับโดยเป้าหมายระยะกลางนะครับปี 2030 นะครับก็อีก7ปีข้างหน้าเขามีโครงการชื่อว่า Fit for 55 นะครับก็คือต้องการที่จะลดการปล่อยก๊าซ Greenhouse Effect Gas นะครับก๊าซเรือนกระจกให้ได้ 55% ภายในปี 2030 นะครับโดยมีการใช้กลไกราคานะครับอย่างเช่นเรื่องของการทำ Emission Trading Systems นะครับ ETS นะครับบวกกับกลไกในการที่จะ
ปรับค่าคาร์บอนที่ชายแดนนะครับ4แบบซึ่งเดี๋ยวคงจะมีรายละเอียดต่อไปนะครับพูดถึงเรื่องของการเพิ่มสัดส่วนของพลังงานทางเลือกนะครับให้ได้ 40% ของการผลิตพลังงานนะครับพูดถึงเรื่องของการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ภายในปี 2035 เนี่ยรถยนต์ทุกคันในยุโรปต้องไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับเรื่องต่อมานะครับก็พูดถึงเรื่องของการไม่ทำลายพื้นที่ป่าไม้นะครับ deforestation นะครับแล้วเขาก็บอกว่าภาคการผลิตหลักเลยที่ทำลายป่ามากที่สุดภาคหนึ่งด้วยก็คือภาคการเกษตรนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เนี่ยถ้าผลผลิตภาคการเกษตรมาจากพื้นที่ที่มาจากการลุกล้ำป่าไม้นะครับก็จะเข้าสหภาพยุโรปไม่ได้นะครับต้องเป็น deforestation free product นะครับโดยเริ่มต้นจาก6ผลิตภัณฑ์เบื้องต้นก่อนนะครับก็คือปาล์มน้ำมันนะครับถั่วเหลืองไม้นะครับแล้วก็วัวควายไร่นะวัวควายนะครับปศุสัตว์ที่เป็น4ขานะครับแล้วก็โกโก้กาแฟรวมถึงผลิตภัณฑ์จากสิ่งเหล่านี้ด้วยนะครับอย่างเช่นไม้ก็ไปถึงเฟอร์นิเจอร์นะครับโกโก้ก็อาจจะไปถึงช็อกโกแลตนะครับโดยมาตรการเหล่านี้จะมีลักษณะไม่เลือกปฏิบัตินะครับทำกับทุกประเทศรวมทั้งสหภาพยุโรปด้วยนะครับในอนาคตอาจจะมีขยายจาก6ผลิตภัณฑ์นี้นะครับอย่างเช่นปศุสัตว์ก็อาจจะขยายมาที่สัตว์ปีกด้วยนะครับประเด็นต่อมาก็คือพูดถึงเรื่องของ mandatory due diligence นะครับการตรวจสอบย้อนหลังกลับไปนะครับว่าสินค้าที่ผลิตมาเนี่ยมันมีระดับของความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนในเรื่องของการทำลายป่าไม้นะครับก็จะมี benchmarking system ออกมาเป็น high level standard level low level นะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์อาหารนะครับก็จะมีมาตรการที่เรียกว่า farm to fork นะครับ farm to fork เนี่ยก็เริ่มต้นจากการที่ไปดูเลยว่าฟุตพริ้นท์นะครับของการผลิตอาหารตั้งแต่ต้นน้ำมาเนี่ยมันทำลายสิ่งแวดล้อมมันส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็พยายามที่จะผลักดันเรื่องนี้ให้กลายเป็นกระแสให้ทั้งโลกทำตามนะครับเพื่อเปิดโอกาสใหม่และในขณะเดียวกันก็อยากจะให้อุตสาหกรรมอาหารของโลกเนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้นนะครับโดยปี 2030 เนี่ยยุโรปก็มีเป้าหมายนะครับต้องลดเคมีการเกษตรนะครับยาฆ่าแมลงยาฆ่าศัตรูพืชให้ได้ 50% ลดการใช้ปุ๋ย 20% นะครับลดการทำลายคุณภาพหน้าดิน 50% ลดการใช้ยาปฏิชีวนะ 50% นะครับแล้วก็เปิดพื้นที่เกษตรอินทรีย์ให้ได้อย่างน้อย 25% ของภาคการเกษตรทั้งหมดนะครับทั้งหมดนี้ยุโรปทำแล้วมีผลเป็นกฎหมายบังคับด้วยนะครับไม่ใช่แค่ขอร้องนะครับประเด็นต่อมาเป็นเรื่องของ food loss นะครับแล้วก็ food waste นะครับเพื่อให้เกิดความยั่งยืนทางอาหารเพราะฉะนั้นจะต้องมีการไปศึกษาเรื่องของอายุ shelf life ของอาหารใหม่นะครับจะไม่ใช้ป้าย best before แล้วนะครับแต่ว่าจะใช้ use by เพื่อป้องกันแล้วก็คิดว่าถ้าเปลี่ยนป้ายใหม่แบบนี้แล้วทำให้ shelf life มันยาวมากยิ่งขึ้นใช้ได้นานมากขึ้นจะลด food waste ได้ 10% นะครับในขณะเดียวกันก็พยายามที่จะสร้างประทัดสถานหรือว่าวิธีคิดใหม่ให้คนยุโรปนะครับว่าการสร้างผลิตภัณฑ์ที่ยั่งยืนเนี่ยคือสิ่งที่ต้องทำนะครับเพราะฉะนั้นก็มีการออกกฎหมายผลิตภัณฑ์ที่ยั่งยืนของยุโรปนะครับ regulations on eco design for sustainable product หรือว่า ESPR นะครับโดยเริ่มต้นจากสินค้ากลุ่มที่ใช้พลังงานนะครับแล้วก็ใช้วัตถุดิบที่สิ้นเปลืองเป็นหลักก่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการ classify สินค้าออกมาเป็นกลุ่มๆเลยนะครับว่ากลุ่มนี้มีความยั่งยืนแบบไหนทางพลังงานไม่พลังงานมีการใช้วัตถุดิบที่มันมาจากการรีไซเคิลอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็ข้อมูลตามความยั่งยืนของการออกแบบเนี่ยก็จะถูกบรรจุบนฉลากนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ฉลากก็จะมีข้อมูลที่เราคงจะต้องไปจัดเตรียมเพื่อที่จะเวลาส่งออกเนี่ยฉลากก็คงจะต้องมีความสำคัญมากยิ่งขึ้นนะครับว่าการออกแบบผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันทำลายสิ่งแวดล้อมมันไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมอะไรยังไงบ้างนะครับและในขณะเดียวกันนะครับก็มีมาตรการที่จะดูแลด้วยนะครับว่าสินค้าที่ขายไม่ได้นะครับปัจจุบันอาจจะไปดั้มทิ้งนะครับไปกำจัดทิ้งตอนนี้ทำไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีมาตรการรองรับสำหรับสินค้าที่ส่งไปแล้วขายไม่ออกด้วยนะครับขณะเดียวกันก็ต้องมีระบบที่เรียกว่า Digital Product Passport นะครับในการที่จะทำให้เรารู้หมดเลยว่าไอ้สินค้านี้ตั้งแต่ผลิตมาจนเอาไปใช้จนมันกลายเป็นปุ๋ยเนี่ยมันวนเวียนไปยังไงบ้างนะครับเก็บข้อมูลทางด้าน sustainability environmental impact circularity นะครับแล้วก็มาตรการ ESPR เนี่ยน่าจะเริ่มใช้ 2024 นะครับก็เป็นประเด็นสรุปนะครับ so next Mr. Petros please Yes, thank you. So I will continue with the two last topics for our part, the corporate sustainability due diligence and then CBAM. Now, corporate sustainability due diligence, this is a proposal that introduces an across-the-board mandatory due diligence requirement
for large companies. I mean, that's the essence of this proposal. Here you see the political context into which it was developed. So it is in line with the SDGs, with the Paris Agreement. It corresponds to the political priorities of the Commission, the green and just transition. And it is a topic that has also been very widely debated with the stakeholders, and we have prepared this proposal also because there was a very strong call from our stakeholders, in particular the European Parliament and Member States, to legislate in this area. Now, the legislation, if you like, is based and uses concepts that are enshrined in the three main international instruments that exist in this area: the OECD Guidelines for International Enterprises, the UN Guiding Principles on Business and Human Rights, and the ILO Tripartite Declaration on Principles Concerning Multinational Companies and Social Policy. So these are really the fundamental concepts that we use in the legislation are found here. But this is an international voluntary framework. So we are moving from a voluntary approach to a mandatory approach. So far within the EU, we have developed certain sectoral mandatory due diligence regulations, in particular for conflict minerals, but now we are moving towards again, horizontal mandatory due diligence system. So the key considerations when designing the scheme, the culture of no harm for the operation of the companies. Defragmentation in the single market, of course, is a principle which is very dear to the European Commission's heart, since we are trying, of course, to avoid that there is a defragmentation in our single market, and this is an area where certain of our member states started already legislating. So one of the reasons also why we are intervening at EU level is to ensure that there is no patchwork of rules applying within the EU. Legal certainty, of course, is a very important element also that we want to reinforce, as well as transparency and proportionality. We think there will be benefits both for citizens, for companies, and for the partner countries in introducing these due diligence requirements, which will also themselves lead to better cooperation between the different actors throughout the supply chains. Now, very briefly, who, what, and how. First, what is the scope of the legislation in terms of the companies that will have the obligation to perform due diligence? So as I said, it's essentially the large companies. So we have defined those companies as being companies with more than 500 employees and with a net turnover of 150 million euros worldwide. This is a definition for the EU companies. So we have around 9,400 EU companies that correspond to this definition. Now, in addition, it applies also to certain non-EU companies. We say here 2,600. For the non-EU companies, the employees criterion does not apply, and the turnover is 150 million euros, but this is a turnover that they need to have within the EU, so it's not a worldwide one. So we capture, if you like, less non-EU companies. We capture those non-EU companies that have a very strong activity within the EU, so that's why the turnover requirement is only with regard to the EU. So the micro companies and SMEs are not directly concerned by the proposed rules. But of course, as I will explain later, the obligation upon those large companies is to perform due diligence throughout their value chains and supply chains, which means that SMEs or companies in third countries
may be, if you like, indirectly, of course, captured through the obligation that the main company will have to trace its supplies and its supply chain in doing its due diligence. So it will reach, if you like, essentially on the upstream segments of the supply chains, also other companies and potentially foreign companies. Now, there is then a group 2 that you see here in the table, which relates to certain high impact sectors. So the high impact sectors are the following 3: garment and footwear, agriculture, and minerals. So, because we consider that there is potentially high impact in these sectors for the aspects that will be the subject of the due diligence, which again are environmental, social, and human rights aspects, here the criteria are different, and so this group 2 category relates to companies that have 250 employees and more and a net turnover of 40 million. So again, it concerns both EU companies and non-EU companies. For the non-EU companies, the employee criterion doesn't apply and the turnover has to be within the EU only. So for those second group of companies, the rules will only apply 2 years after the entry into force of the directive in all member states. So these are the companies that are, so these 13,000 companies that are in group 1 represent more or less half of the EU, of the turnover of all EU companies. So these were the, okay, so now what are the obligations after the who, the what? So the main obligation is the one you see on the upper left side, corporate due diligence duty. So this relates to human rights and environmental adverse impacts, including social and labor aspects. And the obligation is to identify, prevent, bring to an end, and account for negative human rights and environmental impacts in companies' own operations, subsidiaries, and value chains. So here an important concept is the established business relationship. As I said, the obligation will extend throughout the supply chain, but it will only capture those entities that have an established business relationship with the company that is subject to the obligation. In other words, if you have only an occasional transaction with a supplier, this will not be an established business relationship, and therefore you will not have to extend the due diligence also with regard to such operators. Then for the bigger companies, the group 1 companies, you see that there is a special climate change obligation. So those companies would have to adopt a plan to ensure that the business strategy is compatible with the limitation of global warming to 1.5 degree centigrade in line with the Paris Agreement. If climate change is identified as a principal risk for this company, include also an emission reduction objective. And then there are duties also specifically for the directors, in particular the duty of care, but I will not elaborate on that because this does not apply when it comes to third country companies. That applies only to the EU companies. So here I think it's circular. So we like circular economy, we like circular slides as well. So here you see the different steps of due diligence. I mean, this is very much based on the methodology that is developed under the multilateral instruments that I showed at the beginning of my presentation, so the OECD, UN, and ILO instruments. So embed responsible business conduct into the policies and then identify, assess adverse impacts, seize and prevent or mitigate the
implementation and communicate about how the impacts are addressed. And if necessary, then we have the sixth step, which is to remediation when appropriate. So due diligence, of course, is very much a process. And one question I think that is useful to clarify in this respect is, I said that labor aspects are included in the due diligence requirement. Sometimes there is a confusion with what happens if there is forced labor, for instance, which is identified in the due diligence process. So the due diligence legislation is not a legislation that prohibits imports or placing into the market. It's a legislation that sets up this process and the different obligations to identify and to remedy the different risks. When it comes to forced labor, which is a very strong focus for the European Commission and which has been highlighted by President von der Leyen, the Commission will propose, and we think that this will be in the next couple of months, a specific legislation in order to prohibit the placing into the market of products made of forced labor. But this is a separate legislation, so this is not in the due diligence instrument. So here it's just the different obligations by group. So the second group, which is on high-risk sectors, actually relates to smaller companies, and therefore the due diligence is also only for the severe adverse impacts. So it's not the full due diligence that is applicable for the bigger companies. And then how will it be implemented? So it will, first and foremost, of course, be implemented within the companies by setting up their processes. So there will be first an internal complaint proceeding within each company. It is an obligation, so affected persons, trade unions, NGOs, civil society organizations can complain within a company about the environmental and labor aspects of the company's behavior. Then there will be an administrative supervision. There will be an authority in each member state that will be in charge of the supervision. And if the company does not comply with its obligations, there is a possibility of sanctions, which will be defined by the legislation of each member state, but which should consist essentially in fines. Again, here we're not talking about trade policy measures, we are talking about fines. And then there is a third layer in the implementation, which is the civil liability. So there will be the possibility of going to courts in order to claim damages for civil liability. Yes, here we see the support toolbox, and here one aspect that I would like to highlight is the model contractual clauses that you see in the middle. So the Commission will develop such model clauses as a means also to facilitate the due diligence that companies will have to undertake, and this model clauses could be used in the cascading of the due diligence throughout the supply chain. Yes, and that's the final one. So this is a legislation which is currently being debated by our co-legislators. By now you know that the co-legislators are the European Parliament and the member states, the Council. So once each of the institutions will define its position, we will then enter the so-called trilogue stage, where they will discuss between themselves to finalize the legislation. And last but not least, the
carbon border adjustment mechanism. Here you have the presentation, but I will not follow the slides. I will just summarize quickly the state of play. CBAM. So what is it? It is a climate action tool in the context of the European Green Deal. So it's not a trade tool per se, it's a climate action tool. Its objective is to avoid that the mitigation efforts that are undertaken by the European Union are undermined by carbon leakage. When do we have carbon leakage? Carbon leakage would occur if a company decides to establish outside the EU in a country where the requirements are less strict, and that would lead, of course, to carbon leakage. We want to avoid that. We want to encourage also through this instrument international coordination, as we are facing a global challenge, and we want to incentivize third countries to reduce their emissions and adopt green policy frameworks. Now, how does CBAM, how will it work? So the principle of CBAM is that the imports into the European Union pay a carbon adjustment which is equivalent to the carbon price which is paid by the EU producers. So the actual emissions, the actual direct emissions which are embedded into a product are calculated, and then a corresponding carbon adjustment is established. And for that carbon adjustment, there will be CBAM certificates that will be purchased by an importer and be presented at the time of the importation. And the price of these certificates will be based on the EU emissions trading scheme, ETS weekly price. So that's how it will work. So how do we ensure that there is no discrimination against imported products? First of all, the CBAM will only apply to the extent that the free allowances have been phased out. So today we have in the EU the emissions trading scheme for the products which are covered by the CBAM, and I will recall which are those products. There are free allowances in the EU. In other words, the EU producers do not pay a carbon price for these products. And of course, it would be unfair to ask the imports to pay CBAM if the EU producers have free allowances. So all the emissions that are covered by free allowances in the EU ETS will be deducted from the adjustment for imports. So if the EU producers don't pay, importers will not pay either. And then the carbon price which might be paid in the exporting country will be deducted also from CBAM. So if an importer into the EU pays already a carbon price, either an ETS, if there is an ETS in a country, or a carbon tax, this can be deducted and there will be no double counting. So with these two provisions, we think that we avoid any discrimination and that we are fully compatible with the WTO rules. Now, there will be a gradual phase-in for CBAM. So the objective is to adopt the legislation and to have it applicable as of 2023. But we foresee a transition period of 3 years, so from 23 to the end of 25. And during this transition period, what we want to do is to collect the information on actual emissions so that the system starts working, but not to collect payment. So it will be only a calculation of the emissions. And then as of 2026, there will be a phase-in period for 10 years, until 2035. And the payments on the CBAM will be phased in the same proportion as the free allowances are phased out.
So we will follow exactly the same proportion. And then as of after 2035, the free allowances should be completely phased out, and there will be a full phase-in of the CBAM. It is an internationally open system that we are proposing, since, again, we will exclude all the countries that apply the EU's ETS, and we have certain neighboring countries that apply the European Union's ETS, so those will be excluded. As I said, we will deduct the carbon price based in third countries, and there is also the possibility, there will be the possibility in the legislation of having specific agreements with third countries. Now, what is the sectoral coverage? In the European Commission's proposal, there are 5 sectors that are covered: cement, iron and steel, aluminium, fertilizers, and electricity. So those were chosen both because they are big contributors to carbon emissions and because there is a risk of carbon leakage. Thailand is not a significant exporter to the EU of any of those 5 products. It's not amongst the top 10 exporters of any of these products, so should not be affected in any significant manner. Now, in the second phase, at the end of the transition period that I mentioned, so by the end of 2025, there will be a review, and there is the possibility of, as a result of this review, either extending the system to more products or covering indirect emissions. For the time being, we foresee only the direct emissions. So that's what we have proposed as European Commission. As I was saying, for the due diligence, this is a proposal that requires the agreement of the European Parliament and of the Council. Now, the Council adopted already its position in March. The European Parliament just adopted its position in June, and they have started their trialogue. I described to you what the European Commission has proposed. The European Parliament has made certain amendments, has in particular proposed to extend the scope of the products that would be covered by the legislation, and also to have a shorter phase-in period in its implementation. So it's difficult, of course, for me to speculate on what will be the final result of the deliberations between the European Parliament and the Council. And that's why we have, for the time being, of course, presented what the European Commission has proposed. But we expect, of course, that the overall philosophy of the legislation will be as the one proposed by the European Commission. So that is the end of our very long presentations. I hope that we have nevertheless captured your attention during this hour and a half with all this information. Now we are, of course, more than happy with Laurent to answer any questions that you may have. Thank you very much. ท่านผู้มีเกียรติท่านไหนมีคำถามมีข้อสงสัยหรือมีคอมเมนต์อยากจะพูดคุยกับวิทยากรทั้งสองท่านเรียนเชิญนะครับมี if you have any comments any curiosities any questions anything you would like to exchange with the speakers please feel free to use this time to raise up your hand and But we will stay, of course, for the second session as well. So if questions come up later, we would be also glad to answer them later on. We have one comment that we would like to see a time frame, the timeline that each measures that will be implementations, to see that when and how we are going to adjust ourselves to according to your timeline. So that's the first comment. โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวผมตอนนี้ของว่างข้างนอกพร้อมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านไหนไม่ต้องการจะฟังสรุปแล้วก็อยากที่จะรับประทานของว่างกาแฟเนี่ยสามารถจะ
ไปหยิบมารับประทานภายในห้องนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับปรบมือเพื่อขอบคุณวิทยากรทั้งสองท่านด้วยครับ so please put your hand together to show our sincerely appreciates to the two speakers thank you very much ท่านไหนอยากจะรับประทานของว่างนะครับสามารถไปรับประทานไปนำของว่างเข้ามารับประทานได้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้เวลานิดในร้านนี้เขาให้จัดโต๊ะนะครับแล้วก็ผมจะสรุปภาษาไทยให้อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็ไปนำของว่างเข้ามารับประทานได้นะครับเซสชั่นต่อไปนะครับจะเริ่มในเวลา15:25 นาทีนะครับ15:25 นาทีนะครับก็ระหว่างนี้ผมขออนุญาตสรุปนะครับ2ประเด็นสุดท้ายที่เขาพูดถึงนะครับก็คือ CSDD นะครับ Corporate Sustainability Due Diligence นะครับการกำกับตรวจสอบย้อนหลังนะครับของการกำกับดูแลกิจการอย่างยั่งยืนนะครับก็หลักๆเลยเขาบอกว่าเขามีกลุ่มเป้าหมายอยู่2กลุ่มนะครับที่จะต้องทำกระบวนการตรวจสอบย้อนหลังหรือว่า due diligence นี้นะครับกลุ่มที่1ก็คือบริษัทที่มีพนักงานมากกว่า500คนนะครับแล้วก็มีรายได้รวมกันนะครับสำหรับกรณีบริษัทไทยนะครับคือมีรายได้ที่เกิดขึ้นในยุโรปนะครับมากกว่า150 ล้านยูโรนะครับหรือคิดเป็นเงินไทยก็คือ 5,500 ล้านบาทนะครับก็อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่2นะครับมีพนักงานแค่เกิน250คนนะครับแล้วก็มีรายรับที่เกิดขึ้นในสหภาพยุโรปเนี่ยมากกว่า40 ล้านยูโรนะครับหรือว่าคิดเป็นเงินไทยก็ 1,500 ล้านบาทนะครับโดยกลุ่มที่2เขาถือว่าเป็นกลุ่มความเสี่ยงสูงนะครับได้แก่กลุ่มสิ่งทอซึ่งรวมเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเครื่องหนังนะครับกลุ่มสินค้าเกษตรนะครับซึ่งรวมกับป่าไม้ประมงอาหารเครื่องดื่มนะครับแล้วก็กลุ่มเหมืองแร่นะครับทั้ง2กลุ่มนี้ไม่รวม SME นะครับเป้าหมายหลักๆก็คือต้องการให้ทั้ง2กลุ่มนี้ทำการตรวจสอบย้อนหลังนะครับ supply chain ของตัวเองนะครับในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐานแรงงานการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับแล้วก็มาตรการด้านสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็มาตรการ CSDD นี้จะเป็นภาคบังคับนะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องเริ่มต้นกระบวนการนะครับทั้งหมดเนี่ยอาจจะเริ่มต้นในเวลาอีก2 ปีข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวเอาไว้นะครับเหนื่อยนะฮะฟังแล้วก็แต่ละอันนะฮะเริ่มต้นจากเขาจะสนับสนุนให้บูรณาการเอาไว้กระบวนการ CSDD เนี่ยเขาเป็นนโยบายของทุกบริษัทนะครับหลังจากนั้นต้องให้ทุกบริษัทเนี่ยต้องแจ้งผลกระทบที่การทำงานของตัวเองนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Labor Human Rights แล้วก็ NY เนี่ยต่อสาธารณะนะครับรวมทั้งบอกด้วยว่าไอ้มาตรการที่มันมีความผิดพลาดที่เกิดขึ้นไปแล้วเนี่ยจะมีมาตรการป้องกันผลกระทบในอนาคตยังไงแล้วก็จะยุติผลกระทบที่เกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับในขณะเดียวกันก็จะต้องมีกระบวนการตรวจสอบนะครับทั้งกระบวนการตรวจสอบภายในองค์กรกระบวนการตรวจสอบโดยภาครัฐแล้วก็กระบวนการตรวจสอบโดยภาคประชาสังคมนะครับส่วนอีกมาตรการหนึ่งนะครับ cross border adjustment mechanism นะครับต่อไปนี้ใครที่เป็นผู้ผลิตสินค้าและจะส่งสินค้าไปยุโรปนะครับอย่างแรกสุดเลยท่านต้องทำ CBAM declaration นะครับใบสำแดงนะครับก็บอกมาเลยว่าคุณจะเอาของเข้ายุโรปปีหนึ่งเท่าไหร่นะครับแล้วสินค้าพวกนั้นน่ะมี greenhouse effect gas footprint เท่าไหร่นะครับเทียบออกมาแล้วนะครับถ้าจะคิดเป็นปริมาณเงินของการกำจัดไอ้ greenhouse effect gas footprint พวกนั้นคิดออกมาแล้วเป็นกี่ยูโรต่อ1 ตันต่อ greenhouse effect gas นะครับแล้วก็จ่ายตังค์เท่านั้นยูโรนะครับเพื่อซื้อ CBAM certification นะครับซึ่งไอ้ certificate อันเนี้ยนะครับแล้วก็ตัวมูลค่าที่ต้องกรอกในใบสำแดงเนี่ยนะครับต้องมาจาก accredited verifier นะครับเป็นบริษัทที่แต่งตั้งโดยประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปนะครับโรงงานเองนะครับที่จะต้องดีแคลร์ก็ต้องขึ้นทะเบียนกับกรรมาธิการยุโรปนะครับโดยเริ่มต้น5 อุตสาหกรรมแรกนะครับซีเมนต์ไฟฟ้าปุ๋ยเหล็กกล้าเหล็กนะครับแล้วก็อลูมิเนียมนะครับแล้วก็จะเริ่มใช้ first phase เนี่ยในปี 2026 นะครับโดยในช่วงแรกเนี่ยยังใช้ควบคู่กันกับสิ่งที่มีกลไกอยู่แล้วก็คือ ETS นะครับ Emission Trading Systems นะครับเพราะฉะนั้นตัวไหนก็ตามที่มันถูกซื้อขายไปแล้วในตลาด ETS เนี่ยส่วนที่เกินก็ค่อยมาจ่าย CBAM นะครับแต่ว่าเขาก็มองว่าในระยะ10 ปีต่อจากนี้ตัว ETS มันก็จะ phase out ออกไปนะครับและในที่สุด CBAM ก็จะเข้ามาแทนที่ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็เหลือเวลาอีกประมาณ5 นาทีนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้มีเกียรติท่านไหนต้องการของว่างก็เรียนเชิญด้านหน้านะครับแล้วเดี๋ยว15:25 นาทีเราพบกันกับเวทีเสวนาครับขอบคุณครับ
be ดร.อาจารีถาวรมาศนะครับดร.อาจารีก็เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นะครับของ Thai European Business Associations นะครับแล้วก็เป็นหุ้นส่วนนะครับของบริษัท Access Europe นะครับThe third speakers will be Mr. Robert Fox. Mr. Robert Fox is the director of the EABC, European Association for Business and Commerce board members, and he is also the chairperson of the Digital Economies ICT working groups. So please welcome Mr. Robert Fox. แล้วเราก็มีผู้ประกอบการไทยนะครับอีก3ท่านนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับดร.เภสัชกรนินสุวรรณลีลารัศมีนะครับปัจจุบันท่านเป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยแล้วก็เป็นประธานคณะอนุกรรมาการกฎระเบียบการค้าและพหุภาคีครับขอเสียงปรบมือต้อนรับดร.นินสุวรรณด้วยครับท่านที่2นะครับดร.ชนินทร์ชลิตสลาพงศ์นะครับท่านเป็นกรรมการบริหารสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยแล้วก็เป็นนายกสมาคมอุตสาหกรรมทูน่าครับขอเสียงปรบมือต้อนรับดร.ชนินทร์ครับแล้วก็ท่านที่3นะครับตัวแทนจากฝั่ง SME นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับดร.ทิติวุฒิศรีมานพครับกรรมการสมาพันธ์ SME ไทยครับขอเสียงปรบมือต้อนรับดร.ทิติวุฒิด้วยครับครับผมคิดว่าท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาหลายๆท่านก็คงอยากจะฟังละนะครับว่าเอ๊ะแล้วบริษัทนะครับที่เขาทำงานกับยุโรปมาตลอดนะครับเขามีมาตรฐานที่สูงกว่าเราหลายเรื่องนะครับโดยเฉพาะเรื่องที่เราคุยกันนะสิ่งแวดล้อมพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ human rights นะครับแรงงานนะครับเขาเองมีการปรับตัวยังไงและเขามีทัศนคติยังไงต่อเรื่องนี้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นวิทยากรท่านแรกนะครับ May I invite Mr. Tom Cachet to share your opinions on this topic, the new trade measures that will be released by European Union. Because of the time limitations, we'll ask each speakers to talk about 5, not more than 7 minutes. Okay. Thank you very much. Thank you. Short and sweet. Thank you very much. Happy to be here today. I want to thank also Mr. Petros, Mr. Laurent, inputs earlier. This was definitely very interesting and helpful to us. Also a little bit confronting, I think, to see all of these legislation pass by one after another. But I think it's a good introduction for a lot of us here. I think the main takeaway from this was, a big of an objective for the EU. They want to be having a trade policy which is open, sustainable, assertive, it was mentioned. And we're seeing that back in the sustainability. EU wants to be a pioneer in sustainability. And of course, in the first and foremost way, that's being reflected in the policies that the EU is adopting at home. And a lot of EU businesses are now complying and implementing those policies. It makes sense for a sustainability policy of the EU that's being imposed on EU businesses to also have an extraterritorial application at some point for it to work. This objective for it to have a maximum output and for it to work, especially when it comes to, for example, the environment, it's not sufficient that this is only happening in the EU. And on top of that, as it was mentioned by the EU delegation as well, there is a need to get the rest of the world on board, also for the protection of the EU businesses, because it cannot lead to a situation where the EU is undercutting itself by taking very, let's say, ambitious policies, but being the victim of it itself, because the rest of the world is not doing this and creating a competitive disadvantage. So what we're seeing now in two ways is policies by the EU having an extraterritorial application. In one way, we're seeing it more and more in the new generation free trade agreements, where the sustainability provisions are becoming a big and central part of it, more than ever before. Over the past years, decade, it was a part of the FTAs already, but now we've just heard also how it's being tied to sanctions, for example, if you want to be a trading partner of the EU. And then secondly, the set of legislations we just saw pass by, which are domestic policies, which impose requirements on EU operators, but really have indirectly will be a requirement also
for the suppliers of these EU operators up the value chain overseas, including in, for example, Thailand. So I'd like to focus a little bit on the FTA side of things, and then my TIBA colleague, Dr. Adjari, will focus after that a little bit more on the domestic legislative agenda of the EU. On the FTA side, it's clear we've moved from a traditional FTA to a much more comprehensive FTA. For EU businesses, for example, here in TIBA, where we represent a number of EU businesses that are active in Thailand as well, we did an internal survey on, for example, the EU-Thailand FTA, and a supermajority was very much in favor of it. In that survey, there was also a question about the sustainability. What about the sustainability provisions and the obligations as a part of that? And there also the overwhelming response was positive for EU businesses to have sustainability be a part of such a free trade agreement. And the reasons raised for that were, in a first aspect, very much from a business perspective, saying, look, we want to be able to work in we want to create a level playing field. Us as EU businesses, we're adhering to these rules in the EU, but even the EU multinationals who are operating on a global level are often implementing these standards into their internal compliance frameworks already, no matter where they operate. So to have this in these FTAs is a way to push this into new markets, and that is, I'd say, largely supported by EU businesses. It also creates more of a harmonized framework, a common set of rules under which companies can operate. But obviously, it comes not just on its own. These are all sorts of requirements for which work needs to be done. It goes hand in hand with significant investments, a shift to renewable energy resources, and for example, for manufacturing companies, there's a shift towards cleaner technologies, new value-add services. When we're looking at requirements on human rights, labor standards, there's a lot that needs to be done internally on setting standard operating procedures, doing internal monitoring, auditing. So it also creates an additional level of, let's say, reporting, and to a certain extent some red tape that needs to be dealt with. That's something that EU companies have taken up already. In other markets, that might be, let's say, a concern and something that needs to be supported from a government perspective as well. Very much, companies cannot just do this on their own. So one way is that you need to have the structural reforms and a good government regulatory framework. Now, the free trade agreement can be a driver for that, but it definitely needs to expand beyond that by the local government. That's one thing. And then in addition to that, there is also a way in which EU businesses can contribute here by providing certain of the value-add services, clean technology, things that are already well developed in the EU, to provide and contribute here in the Thai economy, for example. If there is a further liberalization of services sectors, etc., which can contribute to these sustainability goals. So those are some of the possibilities, but the needs as well. A concern which I just raised a little bit is that when we're looking traditionally at the FTAs, and I just listed it out, the big benefits used to be reducing tariff barriers, which would still be a possibility under the EU-Thai FTA, but also reduction in non-tariff barriers, for which FTAs have proven to be a good tool. There are in many countries, but also in the EU and in Thailand, still lots of non-tariff barriers in forms of import licensing requirements, certificate requirements, registration requirements. Through an FTA, you can reduce those by harmonizing standards, by having mutual recognition of standards. However, what we will see with sustainability provisions in an FTA is
at the same time, there will be a bit of an increase of standards again as well. Obviously, it's for a justifiable reason. There's a justification behind that. But I think the message from the business perspective towards the authorities on EU and Thai side would be aware of that. We have been working hard through free trade agreements to lower barriers, to ease doing business. This will create, of course, additional work, resources again. So how can we manage to do this and remain efficient at the same time? And another point is to take consideration of the fact that countries operate and move at different paces, and that it's very important to have gradual progress in terms of sustainability in the supply chain, that some countries will move at a different pace than others, and that may have to be taken into account as well. And most importantly, just that we're able to make that progress. So those are my few comments to kick it off. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Tom Cachet. ก็ผมขออนุญาตสรุปเร็วๆนะครับก็จริงๆแล้วท่านเก่งก็ยังมองเห็นนะครับว่าเรื่องของมาตรการเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สหภาพยุโรปจะบังคับใช้นอกสหภาพยุโรปนะครับบางทีหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจว่ามันสามารถออกกฎเกณฑ์มาบังคับใช้กับคนอื่นนอกเหนือจากตัวเองได้หรือเปล่านะครับแต่พอเป็นเรื่องของการพัฒนายั่งยืนเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ต้องทำนะครับและแน่นอนเรื่องพวกนี้ในที่สุดมันก็จะถูกบรรจุมาอยู่ในเขาเรียกอะไรเจเนอเรชันใหม่ๆของข้อตกลงทางการค้ามากยิ่งขึ้นนะครับที่ต้องไปโฟกัสในเรื่องของ sustainability นะครับเพราะฉะนั้นFTA เราคงต้องคำนึงถึงหลักการสำคัญนะครับอย่างเช่นการให้แต้มต่อกับประเทศที่ยังไม่ได้พัฒนาเท่ากับประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับและในขณะเดียวกันเราก็คงจะต้องมองในเรื่องของการที่จะประสานนะครับให้มาตรฐานต่างๆมันไปในทิศทางเดียวกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นให้มอง FTA เหล่านี้เป็นโอกาสใหม่ๆนะครับซึ่งเขาก็บอกมาในสไลด์นะครับว่ายุโรปเห็นโอกาสอะไรยังไงบ้างนะครับเช่นเดียวกันก็มีการเพิ่มเติมนะครับบอกว่ามันน่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะที่เราจะได้ปฏิรูปกฎระเบียบภายในของเรานะครับปฏิรูปในเรื่องของธรรมาภิบาลของเรานะครับและเช่นเดียวกันได้เรียนรู้จากยุโรปในเรื่องของการที่จะสร้างภาคบริการที่มันมีมูลค่าสูงมีมูลค่าเพิ่มสูงนะครับบริการที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมสิ่งแวดล้อมที่ดีพลังงานสะอาดนะครับแล้วก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่จะสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีเพื่อเอื้อให้เกิดการค้าการลงทุนแล้วก็ลดข้อกีดกันทางการค้านะครับสำหรับวิทยากรท่านต่อไปนะครับก็จะเป็นดร.อาจารีถาวรมาศครับขอเรียนเชิญอาจารย์ครับประมาณสัก 5-7 นาทีครับขอบคุณครับค่ะขอบคุณมากค่ะดร.ปิติ First I would like to thank you Kun Tom for paving the way into the sustainability. We see the word new in the slides. Yes, I mean it's quite new. A lot of things are coming up. Thank you Kun Petros and Kun Laurent who already did the job. I actually have that all in my notes with all the scope of products, etc. You have covered that, so I will move a little bit on into the commentaries and perhaps some more additional information that I have, and I will switch now into Thai. Yes, to save Dr. Piti a little bit of translation here. I keep up with my 5 minutes. ค่ะสำหรับกฎระเบียบของสหภาพยุโรปโดยเฉพาะด้านเรื่องที่ดิฉันจะพูดวันนี้นะคะจะเน้นในเรื่องของ sustainability นะคะก็จะเน้นจริงๆสรุปให้ง่ายๆเลยที่ฟังมาทั้งหมดตั้งแต่ช่วงแรกของวันนี้นะคะสรุปให้เป็นสีค่ะมีสีเขียวสีฟ้าแล้วก็ดิจิทัลนะคะจริงๆในใจดิฉันนะคะมี3ตัวเนี่ยค่ะสีเขียวสีฟ้าแล้วก็ดิจิทัลอันนี้เป็นคีย์เวิร์ดเลยนะคะของกฎระเบียบใหม่ๆของ EU ที่กำลังจะมาในปีนี้ปีหน้าแล้วก็อาจจะยาวไปถึง 2025-2050 อาจจะถ้าเกิดว่าลองดู objective หรือว่า political objective ของ European Green Deal ใช่ไหมคะที่คุณเพโตรสพูดเมื่อเช้าเนี่ย objective ของเขาก็คือว่าปีอะไรนะ2050ใช่ไหมคะซึ่งจริงๆอีกประมาณ28 ปีเนี่ยเขาจะต้องเป็นclimate neutral economy ก็คือว่าปล่อยก๊าซศูนย์อันนี้ยากมากนะคะแต่เขาเป็นประเทศกำลังพัฒนาประเทศไทยเป็นประเทศกำลังพัฒนาอันนี้ก็เป็นพอยต์เดียวกับที่คุณหอมพูดไปว่ามีความแตกต่างกันนิดหน่อยแต่ว่าในการทำการค้ากับยุโรปเนี่ยค่ะกฎเกณฑ์กฎระเบียบต่างๆของสหภาพยุโรปที่กำหนดขึ้นที่เราฟังกันเมื่อกี้ค่ะเยอะแยะเลยใช่ไหมคะเป็นข้อกำหนดสำหรับภาคธุรกิจ
ที่อยากจะทำธุรกิจกับยุโรปสินค้าที่ต้องการเข้าตลาดสหภาพยุโรปนะคะเป็นหลักเพราะฉะนั้นกฎเกณฑ์เหล่านี้ก็จะต้องถ้าเกิดว่าเรายังอยากจะค้าขายกับเขาเนี่ยเราก็ต้องทำให้ได้ค่ะอันนั้นก็เป็นการบ้านที่อาจจะเรียกว่ามีความท้าทายแล้วก็ยากนะคะแต่ว่าน่าสนใจค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอันนี้ส่วนตัวนะคะอาจจะไม่ใช่มุมมองธุรกิจคิดว่ามันเป็นอนาคตที่สดใสนะคะเพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของเราคือมันมีมุมมองที่ดีๆหลายอย่างในกฎระเบียบที่ซับซ้อนนะคะที่เมื่อกี้พูดไปยาวเลยแต่ว่าถ้ามองดีๆเนี่ย objective ในระยะกลางแล้วก็ระยะยาวเนี่ยมีประโยชน์กับประชาชนแล้วก็คอน sumer มากๆเลยนะคะอันนี้เห็นด้วยมากๆส่วนตัวนะคะทำยากนิดนึงเดี๋ยวเราอาจจะต้องไปคุยกันต่อว่าจะทำยังไงที่เราจะก้าวไปถึงจุดนั้นนะคะแค่ภาคเอกชนเองแล้วเนี่ยก็ยังดูยากเลยใช่ไหมคะดูกันบ้านยากเลยทีนี้ดิฉันก็เห็นด้วยคุณทอมนะคะว่าจะต้องกันบ้านยากแบบนี้จริงๆจะต้องได้รับการปฏิรูปstructural reform ก็คือการปฏิรูปที่มีระบบแล้วจะต้องมีภาครัฐเนี่ยเข้ามาสนับสนุนค่ะอันนี้ก็เลยคิดว่ามันก็ลิงก์กับ FTA นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ FTA เท่านั้นที่จะเป็นข้อกำหนดของการทำกฎเหล่านี้เนี่ยยังไงถ้าจะค้าขายกับสหภาพยุโรปยังไงก็ต้องทำค่ะอันนี้ก็เป็น message หนึ่งนะคะเกี่ยวกับสีที่ว่าสีเขียวสีฟ้าแล้วก็ดิจิทัลเทรนด์ดิจิทัลนี่ก็มาแรงนะคะมีทั้งความตกลงใหม่ๆที่สหภาพยุโรปทำกับเกาหลีญี่ปุ่นเป็นเรื่องดิจิทัลโดยเฉพาะคุณเพโตรสก็เมนชั่นอันนั้นไว้ก็อาจจะฝากเอาไว้เผื่อไปลองหาข้อมูลดูอันนี้ก็น่าสนใจนะคะแล้วก็สั้นๆนะคะก็คือว่าแน่นอนค่ะกฎระเบียบหรือว่าการปรับตัวที่ยากเหมือนทุกอย่างในชีวิตอะไรที่มันใหม่ๆบางทีมันก็ดูทำยากจังอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่ามันมีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียใช่ไหมคะข้อดีก็คือว่าข้อดีก็อย่างที่ดิฉันบอกเลยก็ค่อนข้างคอนวินส์นะคะว่ากฎระเบียบเหล่านี้แบบมันทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเราเนี่ยน่าจะดีขึ้นใช่ไหมคะเพราะว่าอันนี้กลับไปประเด็นแรกหัวข้อแรกก็คือว่า global challenges ก็คือความท้าทายของที่เกิดขึ้นณปัจจุบันเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ climate change pollution greenhouse gas ใช่ไหมคะน้ำท่วมอะไรต่างๆมันมีผลกระทบกับชีวิตเราเป็นประชาชนเนี่ยไม่ใช่นักธุรกิจอย่างเดียวใช่ไหมคะมันมีผลกระทบจริงๆแล้วทุกคนก็เห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับตัวของภาคธุรกิจหรือว่าข้อกำหนดต่างๆของสหภาพยุโรปเนี่ยดิฉันก็มองว่าถ้าเกิดว่าในระยะกลางไปถึงระยะยาวเนี่ยมันน่าจะมีประโยชน์กับประเทศไทยด้วยนะคะมุมมองของภาคธุรกิจยุโรปก็ปรับตัวยังไงอะไรก็ทำมาเยอะพอสมควรนะคะจะให้ดูด้านขวานะคะเป็นกิจกรรมที่ทำไปเมื่อปีที่แล้วเป็นอันนี้ลิงก์กับเรื่องกฎระเบียบใหม่ๆต่างๆของสหภาพยุโรปนะคะโดยเฉพาะเรื่อง due diligence อันนี้เป็นงานที่ทางทีบ้า EABC แล้วก็ภาคธุรกิจยุโรปที่อยู่ใน supply chain ใช่ไหมคะเราจัดคุยกับภาคธุรกิจของเราอะค่ะเพื่อที่จะแนะนำกฎ due diligence เนี่ยอย่างที่คุณเพรสโทสพูดไปเนี่ยค่ะคือเราแนะนำพื้นฐานของกฎหมายเหล่านี้ให้เขาได้รู้จักอยู่แล้วจริงๆเขารู้จักอยู่แล้วนะคะเพราะว่าภาคธุรกิจที่เป็นผู้นำในธุรกิจเนี่ยจะเป็นเยอรมันฝรั่งเศสเนี่ยกฎระเบียบอย่างยกตัวอย่างนะคะ due diligence เนี่ยเขาทำอยู่แล้วค่ะกฎหมายของประเทศเขาเนี่ยบังคับให้ภาคธุรกิจที่จะมาจากประเทศสมาชิกเหล่านี้ทำอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎระเบียบของ EU อันนี้มันเหมือนมาครอบข้างบนเป็นทำให้ทุกคนทำตามกันมาเรื่อยๆใช่ไหมคะแล้วมันก็มีผลกระทบผ่าน supply chain มันก็เลยทำให้กิจกรรมลักษณะนี้ก็เป็นการที่เราพาภาคธุรกิจในเครือข่ายของเราที่บ้าน EBC นะคะมานั่งคุยกันว่าใน supply chain เนี่ยมันควรจะ improve ยังไงทำยังไงเพราะฉะนั้นก็จากมุมมองของภาคธุรกิจนะคะก็อยากจะแชร์ให้ฟังว่าเราทำงานเพื่อที่จะสนับสนุนการปรับตัวอยู่แล้วค่ะแล้วก็ยังทำต่อไปแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากสหภาพยุโรปทั้งในประเทศไทยแล้วก็ทั้งจากที่ Headquarter ในเรื่องของการส่งผู้เชี่ยวชาญให้ความรู้ต่างๆก็ทำงานร่วมกันมาตลอดนะคะอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะประเด็นสุดท้ายนะคะที่อยากจะขอฝากไว้คงจะไม่ลงดีเทลในเรื่องกฎระเบียบเพราะว่าคุณรองพูดไปอย่างครบถ้วนแล้วก็
ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรเดี๋ยวถามเป็นภาษาไทยก็ได้ค่ะอยากจะฝากไว้สั้นๆค่ะว่าก่อนจบก็คือว่าคิดว่าโอกาสของธุรกิจสีเขียวสีฟ้าแล้วก็ดิจิทัลเนี่ยมันมีโอกาสจริงๆค่ะแล้วโลกของเราเนี่ยก็จะ move ไปในทิศทางนั้นเพราะฉะนั้นอยากจะสนับสนุนค่ะให้มองความท้าทายนี้เป็นโอกาสจริงๆแล้วก็ทำเพราะว่า FTA หรือไม่ FTA จะเจรจาหรือไม่ได้เจรจาเมื่อไหร่ยังไงเนี่ยอันนี้ยังไม่ขอพูดถึงนะคะแต่ว่าการค้ากับตลาดสหภาพยุโรปเนี่ยถ้ายังอยากจะค้าขายกับเขาอยู่เนี่ยเขาก็ move มาทางนี้ค่ะก็อยากจะให้มีความร่วมมือระหว่างทั้งภาคธุรกิจและก็ภาครัฐเพื่อที่จะทำงานในด้านนี้ต่อไปค่ะมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะนิดเดียว green เราพูดกันเมื่อกี้เรื่อง green investment ใช่ไหมคะที่บอกว่าภาคธุรกิจยุโรปมี green investment ค่อนข้างเยอะอันนี้มีกฎระเบียบอันนึงที่คุณเพโตรสอาจจะยังไม่ได้พูดถึงนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นคำถามนิดนึงค่ะIPA ค่ะ International Procurement Agreement เข้าใจว่า International Procurement Agreement Regulation เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่EU กำลังพิจารณานะคะยังไม่ได้ออกก็น่าสนใจค่ะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นลักษณะของการเปิดตลาดinternational procurement การจัดซื้อจัดจ้างค่ะใช่ของสำหรับภาคธุรกิจต่างชาติในประเทศไทยนะคะซึ่งมันก็จะมีผลที่ดีกับเราก็คือภาคธุรกิจไทยที่ไปลงทุนในตลาดสหภาพยุโรปเนี่ยเขาก็ได้เข้าตลาดอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าทางยุโรปเนี่ยเขาก็อยากจะได้ reciprocal เหมือนกันอันนี้ก็เป็นอีกกฎระเบียบหนึ่งที่อาจจะแอดเอาไว้ในลิสต์ที่น่าจับตาค่ะขอบคุณค่ะครับขอบพระคุณอาจารย์อาจารีครับก็อนาคตนะครับเศรษฐกิจสีเขียวนะครับแล้วก็เศรษฐกิจภาคท้องทะเลนะครับ Blue Economies นะครับแล้วก็เศรษฐกิจดิจิทัลนะครับแล้วก็แน่นอนถ้าอยากค้าขายกับยุโรปนะครับตลาดใหญ่กำลังซื้อสูงลูกค้ารวยนะครับก็ต้องทำมาตรฐานนี้ให้ได้นะครับแล้วก็ข้อดีก็คือใครผ่านมาตรฐานยุโรปได้ก็ขายได้ทั้งโลกใช่ไหมครับเพราะนั้นนี่ก็เป็นโอกาสนะครับดังนั้นเราเองก็คงจะต้องปรับตัวนะครับต้องการการปฏิรูปแล้วก็ต้องเป็นการปฏิรูปอย่างมีระบบนะครับภาครัฐต้องให้การสนับสนุนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมาตรการเหล่านี้เองเนี่ยประเทศยุโรปเองบริษัทในยุโรปเองเขาก็คุ้นชินแล้วเขาก็มีแนวทางปฏิบัติต่อเนื่องกันมาโดยตลอดนะครับนอกจากมาตรการที่ได้ยินได้ฟังไปแล้วก็ยังมีเพิ่มเติมอีกตัวหนึ่งที่ดร.อาจารีบอกก็คือตัว International Procurement Agreement นะครับ IPA นะครับ so the third speakers will be another perspectives from business people Mr. Robert Fox the directors of the EABC European Association for Business and Commerce board members as well as the chairpersons on the working group on digital economies and the ICT so without further ado please welcome Mr. Robert Fox please about 5 to 7 minutes sir thank you Dr. Pitti and good afternoon ladies and gentlemen and I'd like to echo the appreciation to Petros and Laurent for the excellent and thorough description this morning. So I have to be very short, but let me try. So what I'm planning to cover is some overarching points, the role we play, some key topics and recommendations. So clearly, this is not all about an FTA. Domestic EU policy will have an impact on trade. It may be overtly trade-related, or it may be something that has extraterritorial reach, explicitly or effectively. Is it an idea that only these changes should be made in the other economy to suit and comply with the third party? So the EU is a very, very significant trading partner and investment partner, but the idea that in Thailand all of the administrative and policy machinery would be adapted simply to suit one trading partner is unreal, and that's not the intention. So that raises the question, are these policies from the EU sui generis? Are they out of scope? Are they too far? Are they too difficult? Well, let me try to give you a short answer. The short answer is the world is going in this direction. There are forces from other places as well which are largely in line with EU policies. And I would suggest this is a positive thing because it makes it better for all of us. Is that to say that the EU's policies are the same as everyone else's? Of course not. If we look at the world today and points of influence, there are sadly some parts of the world where the influence is bad business. It's corrupt,
It's full of bad business practices. It is the opposite of responsible business conduct. And so today, in the World Trading Order, the EU represents a leading light in things that are generally pretty positive. So let us think about that. What does it mean in the context of what we need to do? Is it too difficult? Well, again, let's look at some examples. The old World Bank Ease of Doing Business Index, which has ceased, is being replaced by something called Business Enabling Environment. And if you look through that, you see some interesting developments which are modernizing the recognition of the situation of workers. So previously, you looked at the employer perspective only, and now you start to look at the worker perspective. So there are other changes. The whole UN Sustainable Development Goals, the whole idea in ESG that companies have to report and show how they comply with ESG dimensions. Thailand's push for BCG promotion, they're all non-European specific, but it's very positive that these things are going on in Thailand now. Some example, for example, without an FTA at all, or the prospect of one, because it wasn't thought of in that context. Let's consider Thailand's digital platform governance decree. This thinking is roughly in line with other legislation, and in fact, the relevant agency in Thailand looked to the EU and Japan for guidance on this. But it does not go as far as the Digital Services Act or the Digital Markets Act of the EU. Local regional industry preferred a lighter touch approach model, more in line with certain regional practices as well. So is there a business overhead that we need to deal with? Yes, we'd be silly not to recognize it. Is it a question then, perhaps, of the velocity of change? If the world is moving in a certain direction and we all have to go in that direction, or we take ourselves out of the world trading system. But what if we try to do it too quickly? Do we harm ourselves by bringing on administrative burdens which are too fast, too soon? These are issues that have to be dealt with. We were asked in our background to indicate the role that we can play. As I mentioned, we recognize European business at its best. We generally support all these policies. We consider the operational issues, the local adaptation, and importantly, the supply chain. We try to help to explain how the world is changing. It is driven, as I say, domestically in Thailand, and Thailand has an aspiration to be, in the region, a leader in a lot of these things, and certainly taking advantage of its central location in Southeast Asia as a trading partner, at least for goods. In our little book here that we published earlier this year, there's an introduction chapter, if anyone would like to read it, which tries to explain these things on the role of EU policy, law and regulation, and the concept of European business at its best. Some FTAs are not as meaningful as we might have hoped. RCEP, for example, depends a lot on specific commitments. So in the area of allowing in business visitors, a real bugbear in Thailand regulation at the moment, it depends on specific commitments. So the dial hasn't moved very far. A meaningful FTA should bring these into account. Let us look briefly at some topics, and I don't need to go over all of these, but I'll just mention a few. We were one of the 500,000, if I can quote your statistic, 500,000 people worldwide who made a submission on the due diligence. I don't know how one would read all of those, but this, as mentioned, it has a human resources and environment focus. A few points to avoid checkbook compliance. So, for example, if you outsource the compliance to a third party, are they just going to do checkbox compliance? The recommendation to harmonise concepts of sustainability, and then, of course, look at the compliance cost. On this topic, I won't go into detail because that was covered this morning, but what it does highlight is the importance of supply chains and traceability,
having good systems and digitalization. So while the key topics today are about sustainability, they're very much underpinned by other policy things that we like to see in FTAs, which is about market access, liberalisation, services liberalisation in particular, digitalisation, etc. I would like to suggest that these things are not mutually exclusive. The services liberalisation brings in innovation. It brings in and allows companies to innovate into the sustainability areas. Digitalisation, of course, is an absolute essential for being able to support these changes. I'll look very briefly at climate. It's been mentioned already. The COP26 meeting. There's now, since then, of course, a climate bill with many actions in it. It includes tools such as the National Greenhouse Gas Inventory, a Climate Change Master Plan, and an Adaptation Master Plan. For the NCDs, for 2030, the target is, and this has changed, 25 to 30% below 1990 levels. And this covers all greenhouse gases, not just carbon. But very importantly, as we'll see in a minute, this is pegged on a 2%, sorry, not 2%, that should be 2 degrees Celsius rise, not 1.5. And in the material that we saw, I think from Laurent, there was, perhaps in the due diligence area, there was an expectation that it would be the 1.5 degrees. Carbon neutrality 2050 in this context means only CO2 and only the energy. Net zero 2065 means all greenhouse gases in all sectors. Thailand has moved ahead with a BCG model. Some time ago, a circular economy model was started, and some major Thai brands, for example, Siam Cement Group, have moved along with great progress on the circular economy model. This is from the TGO, the government office, looking at the concept of net zero for CO2 and then net zero for all greenhouse gases. And there's a difference between the 1.5 degrees Celsius and the 2 degrees Celsius. So you can see the big difference, and you can see at the moment the targets we have are actually based more, according to the literature, on the higher figure. Our recommendations. Best state practice, a lot of it is coming here from the EU. Fast-track regulatory reform, and I'm going a little bit beyond the scope of sustainability only, but this is about real ease of doing business, digitalization. In 2016 onwards, the so-called Guillotine Project started. A number of us in the foreign business community were very involved in that. Unfortunately, it stalled because of a lack of political will from the top and a lack of funding. Hopefully, this will get going again. Many people are talking about it. Competitiveness enhancement. So the latest figures from the IMD, which does the competitiveness index annually, last one published in June, shows that Thailand has slipped to 33 out of 63. The Digital Competitiveness Index 2021 was 38 out of 64, and that's due to be refreshed next month. We need to understand supporting SMEs, including foreign SMEs. Developments along the lines compatible with the EU policy, so whether it's BCG, climate, labour, and include measurement of and support for compliance. Education and training for all of this, and then market access and services. Very easy to list these, very easy to say them. There is a lot of thought and detail behind all of them. So I'll leave it at that, and thank you very much. Thank you very much, Mr. Robert Fox. คุณโรเบิร์ตเองก็เล่าให้เราฟังนะครับแล้วก็จริงๆแล้วหน่วยงานของท่านนะครับ EABC เองก็มีรายงานนะครับที่น่าจะมีประโยชน์มากๆนะครับแล้วท่านเองก็เข้าใจนโยบายของไทยดีมากด้วยนะครับสังเกตดูนะครับว่าในขณะที่ฝ่ายไทยเราเองอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนโยบายของยุโรปเนี่ยหอการค้ายุโรปเข้าใจนโยบายของไทยดีกว่าคนไทยหลายๆคนด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันอาจจะถึงเวลาที่เราจะต้องทำตามที่ท่าน recommend หลายๆเรื่องแล้วแหละนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการทำให้เราเรียนรู้จากคนที่ดีที่สุดนะครับแล้วพยายามที่จะปฏิรูปตัวเราเองให้ได้นะครับผ่าน education ผ่าน training แล้วก็แน่นอนต้องให้ความรู้กับ SME นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะเป็นฝั่งของทางด้านที่เขา practice ในฝั่งยุโรปละคราวนี้เราลอง
กลับมาดูฝั่งผู้ประกอบการของเราบ้างนะครับจริงๆแล้วผมอยากจะขออนุญาตเริ่มต้นจากดร.ชนินครับเพราะว่าดร.ชนินเองเนี่ยก็เวลามาตรฐานมันเปลี่ยนเยอะเนี่ยอย่างเช่นประมง IUU เนี่ยท่านก็เคยผ่านมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นขอรับฟังความคิดเห็นจากดร.ชนินก่อนเลยครับเรียนเชิญครับขอบคุณดร.ปิติครับก่อนอื่นขอขอบคุณคุณเปโตรสคุณโลฮองนะฮะที่พรีเซนต์คอนเซปต์นะครับเกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชนสิ่งแวดล้อมนะครับและเรื่องคาร์บอนนิวทรัลิตี้ผมคิดว่าเดี๋ยวต้องขออนุญาตขอสไลด์ของท่านทั้งสองเนี่ยกลับมาที่หอการค้าแห่งประเทศไทยนะครับและอันนี้เนี่ยเราก็จะพรีเซนต์นะครับให้กับเมมเบอร์ทุกเซกเตอร์แน่นอนว่ามันมีรายละเอียดมากแต่ว่าเราจะเน้นในหอการค้าเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่อง agriculture และ food เป็นหลักนะครับก็จะเน้นตรงนั้นมากกว่าทางด้านสภาอุตสาหกรรมนะเพราะฉะนั้นสไลด์ของท่านจะเป็นประโยชน์มากและเราคอมมิตนะครับว่าจะ educate ให้ knowledge กับผู้ประกอบการเมมเบอร์ของหอการค้าให้ทั่วถึงให้มากที่สุดและให้เร็วที่สุดเป็นคอมมิตเมนต์ณวันนี้นะฮะโดยส่วนตัวชื่นชมมากนะฮะเกี่ยวกับนโยบายของยูโรเปียนยูเนียนในเรื่องพวกเหล่านี้นะฮะ environment สิทธิมนุษยชนแล้วก็เรื่อง carbon neutrality นะครับเพราะอันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นของโลกที่เราต้องปฏิบัติตามนะมันอาจจะยากต้องใช้เวลาแต่ผมอยากยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะว่าผมอยู่ในเซกเตอร์ประมงเนี่ยแล้วมันมีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชนแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยที่ดร.ปิติท่านพูดก็คือกฎหมาย IUU ของยุโรปซึ่งมีมาตั้งแต่2010เราทำมา10 ปีแล้วครับประสบความสำเร็จแรกๆก็เหนื่อยบ่นว่าทำไม regulation ตรงนี้มันกีดกันทางการค้าหรือเปล่าแต่ในที่สุดแล้วคอนเซปต์ของยุโรปเนี่ยเขาไม่ได้ว่าคิดเองเขาก็เอามาจาก United Nation สิ่งที่ agree กันทั่วโลกว่าคุณควรจะ protect environment ในทะเลในมหาสมุทร protect resource ปลาให้มากที่สุดนะครับและที่สำคัญก็คือ protect เรื่อง human right นะครับณวันนี้เองนะครับในเซกเตอร์ที่ผมดูแลอยู่ Fishery เนี่ยเราได้ compliance เกี่ยวกับ IUU ของยุโรปนะครับมาโดยตลอด10 กว่าปีแล้วเป็นผลสำเร็จประเทศไทยยังเป็นอันดับ 1ของโลกอยู่ยิ่งกว่านั้นเนี่ยทรัพยากรปลาในทะเลเนี่ยไม่หมดไปกลับมากขึ้นการจำกัดเรือต่างๆการ manage ต่างๆ resource เนี่ยมันทำให้เกิดเขาเรียกว่า sustainability ก็หมายถึงว่าไม่ได้ว่าให้ลิมิตการจับนะการใช้แต่มันทำให้คุณได้ใช้อย่างยั่งยืนไปชั่วลูกชั่วหลานนั่นคือ blue economy แต่วันนี้ท่านเปโตรสท่านโลฮองนี่เขาพูดถึงบนดินแล้วล่ะเรื่องฟาร์มซึ่งอันนี้เราต้องทำการบ้านมากขึ้นในทะเลนี่เราทำการบ้านมาเป็น10 ปีแล้วประเทศไทยเพราะฉะนั้นเราไม่กลัวสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วไม่ใช่เฉพาะยุโรปอเมริกาเพิ่งออกกฎหมาย IUU กับ Human Rights Protection ปีนี้เองหลัง EU มา12 ปีเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำต่อเนื่องยิ่งกว่านั้นคือเราทำร่วมมือกับ International Labour Organization IMO เราทำร่วมมือกับ International Migration Organization ทำร่วมกับ NGO ของยุโรปของอเมริกาในเรื่อง Business and Human Rights Protection และณวันนี้ทั้ง ILO เนี่ยก็เอา Thailand Model เนี่ยไปบอกกับอาเซียนด้วยกันในเซกเตอร์เดียวกันให้เป็นรูปแบบว่าการทำธุรกิจนะคุณต้องมี Human Rights Protection คุณต้องมี Environmental Protection เพื่ออะไรครับเพื่อให้เป็นการค้าอย่างยั่งยืนชั่วลูกชั่วหลานไม่ใช่เอารุ่นเดียวเราอีก20 ปีเราก็ไม่อยู่แล้วล่ะแต่ให้แน่ใจว่าเนี่ยรุ่นลูกรุ่นหลานของเราเนี่ยมีทรัพยากรทำมาหากินนะแล้วก็มีอาหารการกิน Food Security ไปตลอดท่านจะเห็นได้ชัดในช่วง Pandemic โควิด -19 และช่วงสงครามยูเครนท่านเชื่อไหมว่า3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเซกเตอร์ Agriculture กับ Food ของประเทศไทยโตปีแล้วประมาณ 25-30% มา3 ปีแล้วนะครับตัวเลขล่าสุดนี่เราส่งออกขึ้นแค่ 4%
แต่ของท่านดร.นิสุวรรณอาจจะน้อยหน่อยแต่อาหารขึ้นมา 25% เหมือนเดิมไม่ได้ลดแปลว่าอะไรแปลว่าสิ่งที่เราทำทุกวันนี้เนี่ยมันมาถูกทางแล้วนะครับมันไม่ใช่ว่าไปคิดว่าแค่ขายอาหารสินค้าเกษตรแล้วไม่ได้แต่ของถูกๆไม่ใช่เราสร้างมูลค่าเพิ่มด้วยการทำเรื่องสิทธิมนุษยชนสิ่งแวดล้อมคาร์บอนนิวทรัลิตี้ให้ได้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเซมินาครั้งนี้อินโฟเมชันคนนี้ของยุโรปเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการไทยทั้งระบบณวันนี้ทางด้านประมงไปได้แล้วเราก็ร่วมมือขยายไปเรื่องของกุ้งนะครับไก่สิ่งทอให้มาอยู่ในกลุ่มเดียวกันทำเรื่อง Good Labor Practice กับ ILO ทำเรื่อง Environmental Protection ร่วมกันแล้วต่อไปเราจะไปเซกเตอร์อื่นๆสิ่งที่ดูตามต่อมานี่ก็คือเซกเตอร์ไหนที่สำคัญของเราต่อไปคือยางอ้อยปาล์มข้าวโพด agricultural product พวกนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่อง deforestation สำคัญนะครับเราสามารถทำธุรกิจแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมได้ครับยากไหมยากแต่ทำได้ถามว่ารัฐบาลช่วยไหมผมเชื่อมั่นในรัฐบาลและกระทรวงหลายๆกระทรวงนี่เขาเตรียมตัวเรื่องนี้มานานพอสมควรแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงแล้วครับผมอยากให้รับทราบว่าภาคเอกชนโดยเฉพาะหอการค้าเนี่ยผลักดันร่วมมือกับรัฐบาลในเกี่ยวกับที่จะให้ policy เหล่านี้เกิดขึ้นให้ได้ไม่ได้เพื่อเอาใจยุโรปนะครับส่งออกเนี่ยประเทศยุโรปแค่อันดับ5อันดับ6ไม่ใช่เพื่อเอาใจยุโรปนะครับเพื่อประเทศชาติและเพื่อโลกเราจริงๆเพราะในอนาคตอย่างไรก็ตาม core business ของเราของประเทศก็คือเกษตรกับอาหารครับประเทศไทยกลัวของโลกครับเราหนีไม่พ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องปรับตัวเนี่ยนโยบายต่างๆที่ดีรับมาเถอะครับมี FTA ไม่มี FTA ไม่สำคัญเท่ากับว่าเราจะต้องมี structural reform ของเราเองให้ได้นะฮะทั้งภาคเอกชนกับภาครัฐร่วมมือกันเต็มที่ยิ่งได้ต่างประเทศต้องยอมรับว่าบางครั้งเนี่ยเราคุยกันเองก็ไม่พอนะควรมีคนกลางนะฮะไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกาญี่ปุ่นหรือ NGO เนี่ยมาช่วยให้ knowledgeมาช่วยส่ง expertise มาให้เราเนี่ยนี่จะดีที่สุดผมถามว่านโยบายอย่างนี้ที่วันนี้ที่ทางคุณเปโตรสกับคุณโลฮองออกขึ้นมาเนี่ยเขาคิดมาเป็น10 ปีเราทำเองได้ไหมไม่แน่ใจครับอาจจะยากอาจจะ50 ปีแต่อย่างน้อยๆเอาสิ่งที่ดีของเราเนี่ยมาปรับในประเทศเราได้ประโยชน์เต็มๆครับนะอย่างที่ผมบอกเหนื่อยแต่ทำได้นะแล้วผมบอกให้มั่นใจเลยว่าหอการค้าแห่งประเทศไทยสนับสนุนนโยบายต่างๆเหล่านี้ในเรื่อง human rights protection ในเรื่อง environment protection ในเรื่อง carbon neutrality เต็มที่นะฮะจะร่วมมือกับทุกฝ่ายทุก stakeholder นะฮะทั้งรัฐบาล NGO ต่างประเทศมาร่วมมือกันแล้วเราจะตอนนี้เราอันดับที่12ของโลกนะฮะเรื่องเกษตรกับเรื่องอาหารแต่ท่านเชื่อไหมว่าถ้าท่านไปดูตัวเลขจริงๆเนี่ยผมบอกเอาง่ายๆเรื่องยางแล้วกันไม่ใช่แค่ขายยางแค่ถุงมือยางนะฮะต่อไปเนี่ยไอ้ยางรถยนต์ไอ้ยางเครื่องบินเนี่ยผลิตในประเทศไทยนะครับมันเป็นอุตสาหกรรมต่อเนื่อง value chain ที่สำคัญมากของโลกและเราหลีกหนีเรื่องนี้ไม่พ้นหรอกครับเรื่อง human right เรื่อง environment เรื่อง carbon neutrality นะครับต้องร่วมมือกันนะและประเทศไทยเนี่ยมันจะโตแล้วมันจะออกจากกำดับมิดเดิลที่เขาพูดบ่อยมิดเดิลไอคันทรัพเนี่ยก็ต้องสร้าง value chain ที่มันสร้าง value added สูงอย่างนี้นะฮะแล้วผมฝากนิดนึงว่า FTA ยุโรปเนี่ยมีเรื่องพวกนี้เนี่ยไม่ได้กลัวนะฮะเอาเข้ามาเพราะว่า FTA ประโยชน์เฉพาะ reducing duty ลดภาษีอย่างเดียวเนี่ยไม่เท่าไหร่ละครับเราต้องการ knowledge เราต้องการ science technology เราต้องการ good policy ครับของยุโรปเข้ามานะเพื่อปรับปรุงโครงสร้างทางเศรษฐกิจของเราให้โตขึ้นนะให้ดีขึ้นแล้วมันจะลดความเหลื่อมล้ำไปในตัวครับผมก็ขอคอมเมนต์ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับก็ขอบพระคุณดร.ชนินนะครับจริงๆแล้วฟังแล้วก็มีกำลังใจนะครับ
เราใช้เวลา10 ปีนะครับแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือเราเป็น practice IUU ที่เป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้วก็เอาเข้าจริงๆดีกว่าบางประเทศในยุโรปด้วยซ้ำถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเราเองก็ถือว่าถ้าทำจริงๆเราก็ทำได้นะครับแล้วก็แน่นอนเราต้องเปลี่ยนวิธีคิดใช่ไหมครับในการที่จะให้สิ่งแวดล้อมจากภายนอกเราอย่ามองให้มันเป็นภัยคุกคามแต่มองมาว่าให้มันเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เราสามารถที่จะพัฒนาตัวของเราเองได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ทำนี่ไม่ใช่ทำเพื่อเอาใจยุโรปแต่ว่าทำเพื่อทำให้เราดีขึ้นแล้วก็ยั่งยืนขึ้นไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานอย่างที่ดร.ชนินบอกนะครับเดี๋ยวก่อนดร.นินสุวรรณผมรู้ว่าดร.นินสุวรรณมีหลายประเด็นผมขออนุญาตฟัง SME ก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อกี้นี้ผู้ประกอบการรายใหญ่พูดแล้วว่าเขาไปได้นะครับทำได้นะครับแต่ว่าหลายๆเรื่องเนี่ยหลายๆคนก็ยังห่วงกังวลว่าแล้ว SME ของเราเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตเรียนเชิญดร.ธิติวุฒิศรีมานพนะครับกรรมการสมาพันธ์ SME ไทยครับเรียนเชิญครับท่านครับครับขอบพระคุณครับจริงๆแล้ววันนี้ผมเป็นแค่คนตัวเล็กๆที่อยากจะมาสะท้อนเสียงเล็กๆนะครับสำหรับพี่น้อง SME ไทยนะครับก็ต้องขอบพระคุณท่านวิทยากรทุกท่านเลยเพราะพูดมาดูเหมือนสไลด์ผมจะเป็นสไลด์ที่สรุปอาจจะผ่านพี่ไปก่อนนะครับผมอาจจะสรุปไปแล้วนะครับจริงๆแล้วเรากำลังมองถึงเรื่องของการสนับสนุนของภาครัฐเนี่ยถ้ามองในรูปของ SME ในแต่ละประเทศเขาก็จะสนับสนุน SME ของเขาประเทศไทยก็เหมือนกันก็สนับสนุน SME ไทยเหมือนกันแต่ในรูปของการสนับสนุนเนี่ยผมยังไม่เห็นที่เป็นรูปธรรมชัดเจนว่ามีประเทศไหนที่จะสนับสนุนให้ SME มาเจอกันแต่ละคนก็สนับสนุนของตัวเองใช่ไหมฮะวันนี้เรายังขาดผมว่ายังขาดที่เป็นรูปธรรมที่จะทำให้คนมาเจอกันทำให้ SME มาเจอกันเช่นสร้าง business matching หรือจะเป็นเรื่องของตัว big data exchange ก็ตามนะครับทีนี้มันมองในรูปของ next normal ก็คือในเรื่องของการจอยกันในยุคหน้าเนี่ยมันจะเป็นการจอยกันในเรื่องของ data ค่อนข้างเยอะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นวันนี้แน่นอนทางประเทศที่แน่นอนประเทศพัฒนาแล้วกับประเทศที่อย่างเราประเทศที่กำลังพัฒนานะครับก็ผมเชื่อว่ายังมีความต่างยังมีความต่างแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดว่าเขาสามารถที่จะผ่องถ่ายหรือ transfer เทคโนโลยีเข้ามาหาเราได้ค่อนข้างเยอะเนี่ยตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็น benefit สำหรับประเทศไทยนะครับทีนี้ผมในโมเดลที่เห็นเนี่ยเราก็จะเป็นว่ารัฐบาลของแต่ละส่วนแต่ละประเทศเนี่ยสนับสนุนเข้ามาหากันสนับสนุน SME เพื่อดันให้เข้ามาเจอกันไอ้ตรงนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะซีเรียสมากวันนี้ในมุมของ SME เราได้เดินไปหา SME ทั่วประเทศเราได้เห็นภาพชัดเจนมากเลยว่าเราขาดบางท่านก็ขาดบางรายก็ขาดจริงๆขาด resource ทั้งหมดนะอาจจะเป็นเรื่องของเงินบางคนไม่ขาดเงินมีเงินแต่ไม่มีความรู้ไม่มี know how ขาดเทคโนโลยีหรือขาดแหล่งเงินทุนที่เป็นการที่เข้าไป access ในเรื่องของแหล่งเงินทุนก็ยากนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยถ้าเรามาเจอกันได้เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างโอเคทีนี้ประเด็นมันคือว่าถ้าเกิดว่าเราจะทำอย่างไรให้รัฐบาลเนี่ยเข้ามาช่วยเรานะครับผมเลยคิดอย่างนี้ครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นโมเดลที่จะให้ SME มาเจอกันเนี่ยทำยังไงถึงจะให้ SME SME เขาเนี่ยอยากจะเข้ามาลงทุนกับ SME เราบางท่านผมว่ามี connection มี relation ที่ดีกับ SME ในทั่วโลกนะครับเป็นเพื่อนกันบ้างสนิทกันบ้างถ้าเกิดว่ามีการเจอกันปั๊บเนี่ยแน่นอนไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพหรือจะเป็น SME ก็ตามเขาจะมีไอเดียโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เขาจะมีไอเดียมี initiate ไอเดียอะไรเยอะแยะต่างๆออกมาถ้าเกิดว่ามาซัพพอร์ตกันได้ในเรื่องของเช่น BCG Bio-Circular นะครับแล้วก็ Green ถ้าเกิดว่าเข้ามาในมุมเนี้ยให้รัฐบาลเนี่ยซัพพอร์ตเต็มที่เลยให้รัฐบาลซัพพอร์ตเต็มที่เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของregenerative organic ซึ่งผมว่ามัน
ทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ในเรื่องของไม่พ้นในเรื่องที่กล่าวไปเมื่อเช้าทางยุโรปเขามีเรื่องของการรักษาโรครักโรคอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นการทำสิ่งต่างเหล่านี้มันจะเป็นตัวที่ทำให้เข้ามาอยู่ในวงโคจรเดียวกันทั้งโลกเพราะคือโลกของเราไม่ใช่โลกของยุโรปหรือไม่ใช่โลกของไทยแต่ประเด็นคือว่าถ้าเกิดว่าประเทศไทยให้การสนับสนุนในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้เช่นอะไรครับเช่นเป็นไปได้ไหมว่าถ้าเกิดว่าเขามาในรูปของเป็นสตาร์ทอัพที่อยากจะมาจอยกับเราแล้วถ้าเกิดว่าเข้ามาในเงื่อนไขซึ่งเราเป็นคนกำหนดคอนดิชันทั้งหมดนะครับดังนั้นการค้าทั้งหมดเนี่ยถ้าเป็นไปได้เข้ามาในวนของเราดูแล้วเราก็ได้แล้วเขาก็ได้ด้วยอย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหมครับว่าสามารถที่จะทำให้เกิด business ขึ้นได้อย่างเช่น BCG model เนี่ยก็คือถ้าเป็นไปได้คิดเป็นในเรื่องของ product development ขึ้นมาได้เลยแล้วก็สามารถขายได้ไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรืออาจจะเน้นในเรื่องของการส่งออกไปในประเทศคู่ค้าในประเทศคู่ค้าเช่นในกลุ่ม EU ก็เป็นไปได้ซึ่งผมว่าวันนี้ที่เรากำลังมาพูดกันในเรื่องของมีกฎระเบียบเยอะแยะไปหมดเลยในเรื่องของการลดคาร์บอนต่างๆผมเป็นเรื่องที่ดีมากเพราะมันคือโลกของเราผมขอเน้นนะครับแต่ว่าการเอาเงื่อนไขตรงนี้เข้ามากำหนดเป็นเรื่องของการค้าเนี่ยมันอาจจะทำให้อึดอัดนิดนึงว่าแล้วเราจะทำได้ไหมเราเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาแต่เขาอาจจะทำได้ทีนี้พอมากำหนดอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นว่าถ้าเราทำไม่ได้เราอาจจะโดนตัด GSP หรืออาจจะโดนตัดสิทธิพิเศษอะไรบางอย่างออกมันก็จะทำให้เรายากขึ้นแต่ถามว่าเรายากแต่ทำได้นะครับไม่ใช่ทำไม่ได้วิธีการที่ง่ายที่สุดเลยครับที่ผมคิดว่าแทนที่เราจะต้องมานั่ง develop เองหรืออะไรต่างๆเองผมว่าเชิญเขาเข้ามาเลยดีกว่าไหมเชิญเขาเข้ามาเขารู้อยู่แล้วเนี่ยครับว่ากฎระเบียบของประเทศเขาเนี่ยในประเทศแถบยุโรปต่างๆเขารู้อยู่แล้วกฎระเบียบคืออะไรจะเชิญเขาเข้ามาจอยเวนเจอร์กับเราเลยผมว่าง่ายสุดเร็วสุดเปิดกระป๋องแล้วทานได้เลยอย่างนี้เป็นต้นเราไม่ต้องมานั่งพัฒนาอะไรเยอะแยะไปหมดผมว่ามาปั๊บเชิญมาจอยเลยแล้วเสร็จแล้วสรุปสุดท้ายคือเราเป็นประเทศที่เป็นเขาเรียกใช้แหล่งกำเนิดของประเทศไทยอย่างเงี้ยแล้วส่งออกประเทศเขาได้เลยครับได้สิทธิพิเศษ GSP อีกผมว่ามันค่อนข้างรวบลัดเลยถ้าจอยดึงของเขามาจอยกับเราได้และแน่นอนคนเราเนี่ยคนไทยเราเนี่ยเรายังขาดอะไรหลายอย่างเช่นเทคโนโลยีหรืออะไรต่างๆผมว่า SME ขาดตรงนี้ค่อนข้างเยอะทำยังไงถึงจะดึงเขาเข้ามาจอยได้โดยให้สิทธิพิเศษให้เขาอยากจะมาประเทศไทยครับผมเชื่อว่าเขาอยากมาแล้วเขามีศักยภาพพร้อมที่จะมาการที่มาปั๊บเนี่ยเขาได้สิทธิประโยชน์ต่างๆเยอะแยะไปหมดพร้อมกับการทำธุรกิจด้วยในตัวส่งออกกับประเทศเขากับบ้านเขาหรือจะเป็นใน global market ก็ได้ผมเชื่อว่าถ้ามุมมองเนี้ย SME ไทยก็จะได้ประโยชน์แล้วก็จะได้เหมือนกับมีแรงผลักดันข้างหลังมาตลอดว่ารัฐบาลช่วยนะรัฐบาลไม่ได้ทิ้งนะเพราะผมเคยไปฟังBOI พูดโอ้โหเงื่อนไขสิทธิประโยชน์เยอะแยะไปหมดเลยครับถ้าใครที่เข้ามาอยู่ใน EEC เงื่อนไขเพียบสนับสนุนเต็มที่แต่นั่นแหละคือตั้งแต่ M up แต่ S ล่ะทำไงหรือว่า M below ทำไงตรงนี้ผมค่อนข้างจะกังวลในเรื่อง SME ไทยผมก็เชื่อว่าน่าจะประมาณนี้นะครับขอบคุณครับก็จริงๆแล้วเปิดกระป๋องทานเลยนี่สำคัญนะครับแล้วก็จริงๆอันนี้เห็นด้วยเลยนะครับว่า SMB โอกาสที่จะได้เจอกันโอกาสคือลำพังงานที่ตัวเองทำมันก็เยอะมากอยู่แล้วนะครับโอกาสที่จะจับคู่กันเนี่ยต้องมีโปรโมเตอร์นะครับถ้ามีผมคิดว่าเราจะสามารถต่อยอดทำอะไรได้เยอะนะครับแล้วก็ผมคิดว่าเนี่ยแหละฮะผมเปิดเวทีให้ดร.นินสุวรรณครับผมรู้ว่าดร.นินสุวรรณมีหลายเรื่องที่อยากจะ voice ครับเรียนเชิญดร.นินสุวรรณครับครับขอบคุณครับครับผมคิดว่าเราต้องใช้เวลาอย่างน้อย5 ชั่วโมงนะไม่ใช่5 นาทีอันแรกก่อนนะขอบคุณท่านวิทยากรที่มาจากสหภาพยุโรปนะฮะคุณเปโตรสนะฮะแล้วก็คุณโรฮองที่มาพูดให้เราฟังแล้วก็เป็นแมททีเรียลที่ผมอยากได้มานานแล้วนะคือเราอยู่ประเทศไทยเนี่ยเราไม่เคยอยากจะเห็นภาพของคำว่าสหภาพยุโรป
วันนี้ได้ฟังได้เห็นเต็มตาเนี่ยเราจะได้เข้าใจว่าประเทศไทยจะทำแต่ C แบมอย่างเดียวมันไม่รอดหรอกนะฮะต้องเข้าใจก่อนนะเรากำลังเล่น C แบมเล่น IUU มันไม่พอจะอธิบายนิดหนึ่งว่านี่คืออะไรนี่คือ C ตัวที่หนึ่งที่เราเรียกว่า change ที่เราต้องทำที่มันตัว C ตัวที่สอง challenge ที่จะทำให้ได้กระทำไม่ได้นะฮะซึ่งจะเป็นปัญหาตัว C ตัวที่สองว่าถ้าทำไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้นนะฮะซึ่งถ้าทำไม่ได้ก็จบแต่ถ้าทำได้เนี่ยมันกลายเป็นอีกอันหนึ่ง C ตัวที่สามซึ่งเป็นสอง C change control ที่เราเคยใช้เลิกใช้ new normal change control ซึ่งจะมีลักษณะเดียวกับที่สหภาพยุโรปได้มาพูดในวันนี้ถ้ายอมรับสเต็ปนี้ผมจะพูดในภาพรวมไม่ใช่ภาคอุตสาหกรรมอย่างเดียวพวกเราชอบ FTA เพราะชอบฟรีอะไรก็ฟรีชอบหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นพอบอก Free Trade Agreement เนี่ยต้องเข้าใจนิดหนึ่งนะไอ้ Free Trade Agreement น่ะมันไม่ฟรีหรอกนะต้องเข้าใจก่อนแต่ว่าคอนเซปต์ของมันคือการลดอากรขาเข้าจากปัจจุบันลงไปเป็นศูนย์ภายในเวลาที่กำหนดแล้วเจรจาประเด็นต่างๆที่เราจะทำ FTA กับประเทศคู่กรณีนี่คือเฟสหนึ่งของ FTA ถ้าคุณใช้อาเซียนเป็นตัวประกอบอาเซียนทำเรื่องนี้เสร็จในปี2535นะเสร็จแล้วเราคุยเฟสที่สองว่าถ้าประเทศไทยและอาเซียนเนี่ยเริ่มใช้อากรเป็นศูนย์ zero tariff เราจะเปิดการเจรจาเรื่องบริการการลงทุนนะฮะแล้วก็การทำเรื่องอื่นๆต่างๆซึ่งถึงมาตรฐานด้วยนะครับซึ่งขั้นที่สองเนี่ยถ้าเราเทียบกับสหภาพยุโรปเนี่ยมันคือ ISO 9000 ที่สามารถใช้ไปทั่วได้แต่พอ ISO 9000 มาถึงประเทศไทยให้เวลาประเทศไทย5 ปีเราก็ยังทำไม่ได้เราไปทำในปีที่5 ครึ่งก็มีบริษัทหนึ่งพูดอย่างเดียวกับอาจารย์ปิติว่าถ้าเราทำได้เราขายได้ทั่วโลกและบริษัทนั้นตอนนี้ก็ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะผมนั่งอยู่ห้องประชุมเขาว่าประธานเขาไม่ได้เรียนหนังสือนะแต่ก็พูดคำนี้ออกมาเนี่ยสะดุ้งทั้งห้องเลยพวกปริญญาเอกหลายรวมทั้งผมด้วยนะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเราผ่านขั้นตอนนี้มาอาเซียนเข้าเฟสที่3คือการรวมเป็น Single Market ซึ่งเราเรียกว่า AEC อาเซียน Economic Community ซึ่งสหภาพยุโรปก็ผ่านขั้นตอนนี้มาแต่เรายังติดอยู่ตรงนี้ยังไม่ไปไหนเรากำลังพูดว่าเอ๊ะอย่างนั้นเราไปขั้นที่4ได้ไหมEconomic Union รวมเศรษฐกิจเรายังไม่ไปถึงไหนเพราะ Economic Union เนี่ยกติกาเรื่องการเงินจะเป็นหลักและสุดท้ายจะ end up ด้วยเงินสกุลเดียวกันคุณจะเอาเงินบาทออกจากระบบและเอาเงินสกุลหนึ่งไปวางและใช้เป็นสกุลอาเซียนสหภาพยุโรปทำเมื่อปีประมาณ 2000 เปลี่ยนเป็นยูโรตอนนั้นค่าเงินยูโรยังถูกกว่าเงินดอลลาร์แต่เพราะการเป็น European Union ของเขาเนี่ยทำให้ความแข็งแกร่งเกิดขึ้นมาและเงินยูโรแข็งกว่าเงินดอลลาร์แต่เฉพาะว่าสงครามแล้วก็เรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นมาทำให้เงินยูโรเขาอ่อนลงอันนี้เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเราไม่คุยเราเห็นว่าความมั่นคงเรื่องนี้เขาอยู่เฟส4นะฮะซึ่งเราเนี่ยยังคุยเรื่อง IUU อยู่เลยนะฮะแต่ยุโรปเนี่ยไม่ได้อยู่เฟส4นะเขาอยู่เฟส5ครับเฟส5เรียกว่า harmonization of rule and regulation แปลว่ากติกาใดที่เขาใช้ทุกประเทศ27ประเทศจะเอาไปใช้นะครับไม่ใช่ใครใช้อีกคนไม่ใช้เพราะฉะนั้นพอ harmonize ปั๊บสิ่งที่ต้องมาพูดให้เราฟังวันนี้มันคือหลักการอยู่ในเฟส5ประเทศไทยจับอาเซียนอยู่ในเฟส3 challenge ทำยังไงมุมนี้เราจะกระโดดไปเฟส5เพื่อไปจอยกับเขาโดยบอกว่าอยากจะทำ FTA แน่นอนฮะนโยบายเนี่ยแปลว่าต่อให้เราทำ FTA เราก็ต้องรับมาตรการนี้ถ้ารัฐบาลไทยคิดง่ายๆผูกมันด้วยกันเลยเป็น FTA แล้วทำสัญญานี้ไปเลยทีเดียวกระโดดข้ามมาผมว่าเป็น challenge ที่ดีมากแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะสิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเพียงแต่ว่าเราทำได้ไหมข้อที่1 Can you do it
can you do it in time ทำทันไหม20 ปีเนี่ยผมไม่อยู่ตรงนี้ผมอยู่ข้างบนนะผมตอนนี้71แล้ว20 ปีผม91ผมคงพูดคล่องแบบนี้ไม่ได้แต่คนที่จะเกิดขึ้นมาเรียนจบเนี่ยจะถูกสอนด้วยมาตรการการค้าของสหภาพยุโรป New Generation Z CZ อะไรเนี่ยควรจะรับการเรียนรู้จากนี้แล้วสอนยังไงผมจะเรียนว่าคุณเพโตรกับคุณยองนี่นะคุณเกษียณเมื่อไหร่ประเทศไทยมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะคุณมาเกษียณที่เมืองไทยแล้ว transfer your knowledge มาที่ประเทศไทยเราจะได้เดินตามเขาทันเราอย่ามานั่งทะเลาะกันเองเพื่อจะหาทางออกว่าเอ้ยไม่เอาไม่เอาเลิกคิดนะนี่คือภาพใหญ่นะจะได้เห็นเข้าใจว่าเรา import นะคนที่เกษียณที่รู้เรื่องนี้ดีๆในแต่ละมุมที่เขาทำนะซึ่งชื่อมีอยู่หมดแล้วข้อมูลมีหมดแล้วเราไปถามว่าคุณอยากมาเที่ยวเมืองไทยอยู่เมืองไทยไหมเรามี vacation ที่ดีทุกอย่างประเทศเมืองในฝันที่คุณอยากมานะแล้วคุณมาช่วยเราแค่วันเสาร์วันเดียว only 1 hour each week will be enough for you นะถ้าเราคิดอย่างเงี้ย benefit ให้เขาแต่เขาช่วยเราทั้งประเทศอ่ะนะลองไปฝากคิดพวกผู้บริหารนะหรือพวกรัฐบาลนะครับอันนี้คือคอนเซปต์ที่เราพูดนะฮะทีนี้ในส่วนของเรื่องทั้งหมดนี่นะครับผมในฐานะภาคเอกชนที่ต้องรับภาระทั้งหมดนะคือเป็นผู้ผลิตสินค้า นะผู้ผลิตสินค้าโดนทุกมาตรการเลยนะของท่านนี่มีอาหารเป็นหลักใช่ไหมก็ถือว่าเป็นหนึ่งมุม one angle we got every angle 360 degrees no need to escape it's a job to challenge and do it โอเคไหมทีนี้ถ้ามาทางนี้ท่านเป็น SME ท่านก็เจอเหมือนผมเพียงแต่ว่าท่านบอกว่า no power no money so we need BOI แต่ BOI ไม่ได้ช่วยทุกกรณีเพราะฉะนั้นต้องมีความร่วมมือทุกมุมเพื่อจะทำสำเร็จอันนี้พูดในแง่บวกนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันจะว่าคอนเซปต์เดิมไหมว่าถ้าทำตามเขาได้ตามเวลาที่กำหนดด้วยทุกอย่างเนี่ยเราจะขายสินค้าได้ทั่วโลกจริงเหรอเรารู้แน่นอนเราขาย EU ได้ EU ซื้อเราได้และประเทศที่รับกติกา EU หรือประเทศที่ยอมรับเรื่องคอนเซปต์เหล่านี้ไม่ต้องทั้งหมดฮะเป็นทีละเรื่องสมมติอเมริกาบอกว่ารับ IUU แต่เรายังทำเรื่องนี้ไม่เสร็จแล้วก็ขายอเมริกาเรื่อง IUU ได้ไม่จำเป็นต้อง complete แต่อย่างน้อยที่สุดมันจะต้องมี road map มีเส้นทางการทำที่ผมขอเขาทีแรกคืออะไร time frame ของงานของเขาเพื่อเราจะได้ follow time frame ของงานของเราถูกไหมครับนะไม่ใช่เขาทำแล้วเราก็ไม่รู้มันมั่วของเราเองเนี่ยพอเขาทำเสร็จแล้วเรายังทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้เพราะเราไม่ควรจะเรื่องมาปะปนกันโดยไม่มีแบบแผนนะครับอันนี้คือประเด็นทีนี้เรากลับมาถึงภาคอุตสาหกรรมนะครับภาคอุตสาหกรรมเรามีเรื่องเยอะมากเลยแม้กระทั่งกฎหมายในประเทศความเท่าเทียมกันของคนการจ้างงานค่าแรงที่เพิ่งเพิ่มขึ้นใหม่ถามว่าจังหวัดไหนจะได้มากกว่ากันนะระยองจะเอาเท่าไหร่ดีคุยกันเยอะมากนะครับทุกอย่างอยู่ในเรื่องนี้ทั้งหมดที่เราเห็นมาตรการซึ่งหน้าเนี่ยตอนนี้ที่เราทำอยู่คือ CBAM นะเพราะ CBAM มันเกี่ยวกับการค้าโดยตรงการทำเครดิตผมก็ยอมรับว่าถ้ามี CBAM มันก็จะช่วยได้อย่างหนึ่งซึ่งบอกว่าถ้าทำเฟรมก็บังคับเรื่อง CBAM ก่อนแล้วเราใช้ CBAM ได้มันก็รอบเป็นหนึ่งเปราะแต่เปราะอื่นล่ะนะมันจะต้องดูด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เก่งจริงเราไม่รู้จริงเราไม่มีผู้แทนที่รู้เรื่องสหภาพยุโรปมาเป็นไกด์ไลน์ให้เรานะอย่างอาจารย์ปิติเนี่ยแกฟังอยู่วันเนี้ยผมว่าหัวแกนี่อุณหภูมิขึ้นเป็น39ยิ่งกว่าเจอโควิดอีกนะเพราะอะไรคอนเทนต์มันเยอะนะผมก็หูขึ้นเหมือนกันนะพอจะขึ้น37ครึ่ง38นะแต่ว่าที่จริงคือว่าอะไรเราต้องการคนที่รู้จริงเราต้องการคนที่มีภาคปฏิบัติที่โอเวอร์คัมปัญหาที่เรามีปัญหาอยู่นะฮะเพื่อที่อะไรเพื่อที่เอามาเป็น lesson to learn นะแล้วทำได้ตามเขาอันนี้คือสิ่งที่ดีส่วนสุดท้ายอาจารย์ทั้งหมดเนี่ยสิ้นเงินทองไปเท่าไหร่ถ้าหากว่ามันแพงเกินเหตุเราไม่สามารถที่จะไปขายประเทศอื่นที่ยังไม่มีระบบนี้นะเพราะฉะนั้นมันก็ตลาดมันไม่ใช่ขยายไปทั่วโลกตามคอนเซปต์เดิมของ ISO 9000 มันไม่ใช่นะฮะเพ
ราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นว่าถ้าเราทำเนี่ยบางประเทศก็ยังไม่มีก็ยังไม่เอาเนี่ยเราทำไปส่งเข้ามาไม่มีประโยชน์กับการเพิ่มต้นทุนอันนี้ขอบอกนะฮะมันจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ประเทศไทยที่เรามี two standards ไม่ใช่ double standard นะ double standard มันลำเอียง two standard ว่า standard อันหนึ่งสมมติเอาเป็นของสหภาพยุโรปที่เราทำได้ challenge job ที่เรา succeed สำเร็จแต่ standard ที่สองคืออะไร standard ของประเทศไทยที่เราจะทำไว้ขายประเทศอื่นที่ยังไม่เอาของสหภาพยุโรปอันนี้คือทางออกระหว่างกลางแต่ถ้า standard ที่สองมันโดนมาตรการใหม่ของยุโรปเช่น deforest มาอย่างเงี้ยเราใช้ standard ที่สองไปทำ deforest เขาก็บอกว่าอะไรก็ไม่รู้ที่คุณทำตัวนี้ส่งไปประเทศเขาไม่ให้หมดแต่คุณก็ต้องรู้ตัวด้วยว่าคุณต้องแบ่งเป็น2 section หนึ่งที่ deforest ที่คุณต้องส่งไปประเทศที่เขาไม่พูดส่วน section ที่มันทำโดยไม่เกี่ยวกับ forestry เนี่ยก็ส่งไปให้เขานั่นแปลว่าอะไรเราต้องมีเรื่องของ TFCC ผู้ตรวจนะไอ้ที่เราพูดถึง DPP ทั้งหลาย CSDD ที่เขาพูดเนี่ยมันต้องมาตรวจแล้วก็ต้องยอมรับว่าประเทศไทยเนี่ยมันมี two standard แล้วต้องพิสูจน์ได้ว่ามันต้องโปร่งใสใช่ไหมพอโปร่งใสปั๊บเราก็รู้ว่าประเทศไทยมันมีแต่โปร่งมันไม่เคยใสนะมันยากที่เราจะทำแล้วนิสัยคนไทยก็โตมากับศรีถนนชัยนะเสร็จแล้วพอเด็กก็บอกในน้ำมีปลาในนามีข้าวก็สบายเพราะคุณเบิร์ดร้องเพลงให้เราฟังไม่มีเพลงอะไรที่เราบอกว่ามันยากนะที่เราจะต้องสู้มีแต่เพลงดีๆสบายทั้งนั้นเลยนะแล้วก็คนที่อยู่ทางโน้นอยากรู้ทางนี้รู้ไปทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะนี่เรื่องนี้มันเนื้อเป็นเนื้อแล้วไม่ใช่เป็นของลอยๆเพราะฉะนั้นเรียนอาจารย์แล้วพวกเราตามตรงว่ามันถึงเวลาหรือยังที่เราจะตั้งใจจะทำไม่ว่าแต่ต้องรู้และเข้าใจนะครับไม่ใช่ว่าไม่สนใจหันหลังให้อันนี้คือคอนเซ็ปต์ที่ผมในฐานะภาคอุตสาหกรรมมาบอกนะคุณจะปฏิเสธเขาได้แต่คุณต้องเข้าใจด้วยนะเพราะอะไรรัฐบาลไทยจะตามทันไหมถ้าคุยอย่างวันนี้ทั้งหมดนะไม่ทันทำไม่ได้หมดหรอกนะเมื่อทำไม่ได้หมดทำไงทำได้มันก็ต้อง change control ใหม่เพื่อให้ได้ถ้าเราตั้งเป้าจะได้ให้ได้เนี่ยมันหมายทุกคนต้องกระโดดไปในคลองเดียวกันในบ่อเดียวกันแล้วช่วยกันทำงานใช่ไหม invite specialist เขามาช่วยเป็นที่ปรึกษานะเราจะพัฒนาไปได้เร็วขึ้นนะแต่ทั้งหมดเนี่ยต้องวางแผนให้ถูกเพราะว่าถ้าลงทุนไปแล้วขายไม่ออกก็ไม่ได้นะถูกไหมฮะมันต้องมองทั้งวงจรผมก็จะเรียนว่าทุกๆมาตรการที่เขาพูดมาเนี่ยผมใช้เวลาเป็นเดือนในการศึกษามาถึงวันนี้ผมอ่านเสร็จปั๊บผมไปทำการบ้านเลยเพราะอะไรมันอยู่ในนี้หมดแล้วนะแต่พอฟังเขาพูดปั๊บเฮ้ยยังไม่พอ นะยังไม่พอแม้กระทั่งเชื่อผมว่าผมดูแลเรื่องนี้มานานนะผมยังบอกยังไม่พอแล้วพวกท่านถ้ายังไม่รู้เรื่องเนี่ยคนที่ฟังทางบ้านเนี่ยท่านต้องทำอีกเยอะเลยนะแล้วรัฐบาลจะทำเรื่องนี้เรื่องแรกคืออะไรคงต้องtrain the trainer and trainer train you มันไม่มีทางอื่นที่จะเรียนรัดคุณจะส่งเด็กไปเรียนปริญญาโทปริญญาเอกที่ EU อย่างดร.สมชายภาคพัฒน์มันไม่ทันแล้วมันไม่ทันแล้วเพราะไม่ใช่คนเดียวนะต้องส่งไปเป็นฝูงเลยนะนี่จะกลับมาเพราะมีหลายมุมเราต้องมาช่วยบอกรัฐบาลแล้วนักการเมืองจะเชื่อฟังเราไหมผมก็ยากเหมือนกันนะเรายังไม่รู้จะเลือกหรือไม่เลือกนายกคนนี้เมื่อไหร่วุ่นวายน่าดูเพราะฉะนั้นขอจบที่ว่าอยากจะให้เข้าใจว่านี่คือสิ่งที่ดีสำหรับมวลมนุษย์ในอนาคตแต่สิ่งที่ดีนั้นตามมาด้วยงานหนักความท้าทายนะครับเอาง่ายๆนะผมแย่เขาเล่นว่าน้ำที่เรากินตะเกียบอย่างนี้ข้างนอกเนี่ยคุณกินเสร็จคุณทิ้งกินไม่ถึงครึ่งขวดก็ทิ้งแล้วไปกินขวดใหม่ถามว่านี่ผิดกติกาเขาไหมผิดนะใช่ไหมตะกี้ก็พูดเรื่องอาหาร no waste ใช่ป่ะอาจารย์ใช่ไหม food loss food waste เพราะฉะนั้นต้องคิดในคอนเซ็ปต์ของตัวเองเข้าไปอีกแบบนึงคิดแบบก้าวไกลนวัตกรรมเลยนะเอาเซลล์พืชมาใส่ไว้ที่ผิวหนังให้มันสังเคราะห์แสงกินอาหารได้ฟู้ดอินดัสทรีหายไปเลยเราเพียงแต่ตากแดดแล้วก็ได้ฟู้ด environment ไม่ต้องเสียไม่ต้องไปทำลายสิ่งแวดล้อมแต่นั่นคือนวัตกรรมสำหรับคนรุ่นใหม่ที่จะต้องทำผมก็พูดแค่นี้แหละครับขอบคุณครับขอบคุณดร.นินชวรรณครับก็ดร.นินชวรรณพูดถึงเรื่องที่ต้องคำนึงถึงนะครับ4เรื่องใช่ไหมครับเรื่องคนเรื่องความรู้เรื่องเงินนะครับแล้วก็เรื่องเวลานะครับซึ่งก็คงจะต้องบริหารทรัพยากรตรงนี้ให้ดีนะครับว่าเรามีคนของเราไหมถ้าไม่มีก็เอาคนข้างนอกเข้ามาสอนไหมนะครับ
องค์ความรู้ของเราจะทำให้คนอื่นๆเข้าใจเรื่องเหล่านี้ได้ยังไงนะครับเงินที่จะต้องลงทุนทำยังไงนะครับในขณะเดียวกันระหว่างนี้จนถึงเวลาที่มัน implement เนี่ยประเทศไทยอาจจะต้องมีการสร้างโรงงานเล็กตั้งบริษัทใหม่เพื่อผลิตขายยุโรปในขณะที่โรงงานใหญ่บริษัทเดิมก็ขายทั้งโลกไปก่อนนะครับก็เป็นประเด็นที่มีความน่าสนใจมากนะครับถึงแม้ว่าเวลาของเราจะหมดแล้วแต่ว่าท่านผู้มีเกียรติท่านไหนมีคำถามมีคอมเมนต์หรือว่าอยากจะเรียนปรึกษาอะไรกับวิทยากรทั้งบนเวทีและข้างล่างสามารถนะครับยกมือแนะนำตัวเองแล้วถามคำถามได้เลยนะครับมีไหมครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติด้านนั้นขออนุญาตนำไมโครโฟนให้กับผู้เข้าร่วมสัมมนาเอาไมค์ผมก็ได้ครับHi, my name is Kenneth, and I would like to ask the morning session in regard to CBAM, right? I understand that the 5 products at the beginning will be implemented next year, right? Or 2026, I'm not sure, but like from the plastic industry. So I was wondering whether when they will start targeting or when the plastic industry will have to be in the list of CBAM as well. So, question to you about CBAM and plastic industry. Yes, thank you. The 5 products I mentioned, the regulation should apply as of next year, but as I said, there will be a transition period, so even for those 5 products, it will only be the calculation of the emissions that will start in 2023, but then the payment of adjustments should only occur as of 2026. And plastics are not included amongst the 5 products. Now, there will be a review at the end of the transition period to assess whether we should extend it to other products. As I also said, the European Parliament in its amendments also has suggested an extension of the scope to some additional products, but here again, not directly to plastics. Thank you. Thank you very much. Are there any other questions มีคำถามเรียนเชิญครับทางด้านหน้าครับเดี๋ยวไมโครโฟนมาแล้วครับก็ทางผมชานรงค์ กุณากรกิจจากสภาอุตสาหกรรมนะครับจะเรียนถามในส่วนของดร.นินนะในส่วนของการที่มีนโยบายแล้วมาตรฐานการค้าใหม่ของสหภาพยุโรปเนี่ยซึ่งก็จะมีสินค้าอยู่5ตัวที่CBAMที่เราโดนใช่ไหมในการปฏิบัติเพื่อให้นโยบายของเราได้ผลเนี่ยในเมื่อเรารู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเนี่ยจะมีหน่วยงานของเอกชนหรือรัฐบาลเนี่ยร่วมกันจัดตั้งแล้วก็เป็นชมรมหรืออะไรที่เตรียมพร้อมในส่วนนี้แล้วก็ทำงานร่วมกับทางสหภาพยุโรปแล้วก็ทำแบบง่ายๆเชิญก็มาเดือนหนึ่งสัก2 ครั้งเนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยแล้วก็ให้ข้อมูลพวกเราแล้วชมรมอันนั้นเนี่ยก็จะมุ่งหน้าไปเตรียมพร้อมที่จะปฏิบัติการได้เตรียมในส่วนของสินค้าหรือบริการต่างๆเพราะว่าที่เราทำมาเนี่ยเรามีปัญหาแล้วเราตามแก้ผมว่าเราต้องเปลี่ยนพาราไดม์ความคิดนะเพื่อจะให้เราไปสู่ในส่วนของสังคมที่มีรายได้กลางถึงสูงไม่ทราบว่ามีโอกาสที่จะทำได้ไหมครับผมเราเริ่มจากเอกชนก่อนนะครับผมก็ขอบคุณที่ถามนะก็ต้องตอบอย่างนี้นะครับว่าถ้าเรามองนโยบายเขาทั้งหมดเราคงทำไม่ได้เพราะว่าทั้งหมดที่พูดเนี่ยมันเป็นคนที่ต้องทำก็คือรัฐบาลด้วยเอกชนด้วยหน่วยงานต่างๆต้องทำแต่ถ้าในนามของสภาอุตสาหกรรมเนี่ยเราโฟกัสอยู่ที่2 อย่างอันแรกคือเรื่อง IUU เราร่วมมือกันบอกเขาว่าเราไม่ได้ค้าแรงงานแล้วเรามีมาตรฐานการขั้นต่ำที่ดีก็ได้รับผลที่ดีว่าทางต่างประเทศเขาก็ยกระดับ IUU เราขึ้นมา
แล้วก็สินค้าที่เกี่ยวข้องก็ขายได้อันนี้ไม่ใช่สภาอุตสาหกรรมทำคนเดียวเราทำกันหมดเลยในนามของกกร.แต่ว่าสภาจะพูดมากไปหน่อยก็หรือเปล่าผมไม่ทราบนะเอาเป็นว่าเราดิ้นรนเพราะเรามีอะไรเรามีเรื่องประธานแรงงานสายงานแรงงานเราอยู่แล้วคนนี้เขาก็สู้ตายกับเรื่องนี้นะไม่ได้เขาก็ไม่ยอมนะซึ่งเราก็ยอมเขาทุกทีเวลาประชุมนะอันนี้ก็หนึ่งอันที่สองเนี่ยเรามุ่งไปที่ก๊าซเรือนกระจกที่ออกมาคือซีแบมเราไปจับมือกับองค์กรก๊าซเรือนกระจกหรือ TGO ว่าเราจะสร้างคาร์บอนเครดิตอย่างไรซึ่งคาร์บอนเครดิตนี่ยืนยันและนอนยันว่ามันยากที่จะเป็นคาร์บอนเครดิตเดียวกับที่สหภาพยุโรปเพราะว่ากระบวนการใช้คาร์บอนที่จะเป็นพลังงานในการผลิตของแต่ละประเทศไม่เหมือนกันแล้วค่าการแปลงต่างๆก็ไม่เหมือนกันคุณคิดในใจนะแค่เอาค่าน้ำมันมาคิดปีที่แล้วเราคิดอาจจะที่60เหรียญตอนนี้มาคิดที่100เหรียญคุณจะคิดยังไงในเมื่อจำนวนคาร์บอนในการเข้ามาเท่ากันแต่จำนวนเงินไม่เท่ากันนะคุณจะมีวิธีคอนโทรลยังไงที่จะแปลงเป็นคาร์บอนเครดิตพวกนี้ต้องมาคุยต้องมาแปลงให้มันเข้ากันแต่เรามีหน่วยงานก๊าซเรือนกระจกช่วยละเราจะสร้างซีแบมสำหรับมาตรฐานประเทศไทยอย่างน้อยนะเพื่อให้เขาได้รับเครดิตที่เขามาดูว่ามันเท่ากันไม่เท่ากันอย่างไรอันที่สองเรามีสภาอุตสาหกรรมที่ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมเราตั้งหน่วยงานสถาบันใหม่มาดูแลเรื่องซีแบมโดยเฉพาะก็แปลว่าพวกนี้เราจะบอกว่าคนที่ใช้พลังงานสิ้นเปลืองมากที่สุดก็คือภาคอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นเขาต้องรับผิดชอบเราตกลงกันแล้วทุกคนจะเป็นหนึ่งในเรื่องนี้เพื่อที่จะรับผิดชอบเรื่องพลังงานรับผิดชอบเรื่องคาร์บอนเพราะฉะนั้นท่านชานรงค์ก็ช่วยสมัครมาเป็นกรรมการหน่อยแล้วกันนะผมเนี่ยโดนทุกกรรมการตอนนี้นะเพราะฉะนั้นก็ต้องตอบว่าเราต้องร่วมมือกันแล้วไม่สามารถที่จะบอกว่าคุณทำเด็กคุณรู้มากคุณทำคนเดียวแล้วกันเราจะนั่งรอผลลัพธ์ที่คุณทำได้มาพอทำเสร็จมาโอ้เก่งมากเลยแต่คนทำนี่เหนื่อยตายนะก็เราต้องช่วยกันผมพูดได้เท่านี้ว่าเราเห็นอยู่2อันที่เห็นชัดๆแต่ถามว่าอย่างอื่นที่วันนี้ไปพูดไหมก็ต้องไปพูดก็นับหนึ่งอธิบายมันคืออะไรมันทำยังไงแล้วมันผลกระทบกับพวกเรายังไงนะคุณอาจจะได้ซีแบมแต่คุณไม่ได้เรื่องเงื่อนไขมาตรการอื่นสินค้าคุณก็ขายไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องตั้งโจทย์หมายว่าภายใต้การซื้อขายสินค้าถ้าเรานับการผลิตเป็นหลักเนี่ยมีแฟกเตอร์อะไรจากมาตรการสินค้ายุโรปที่เป็นเราเรียกภาษาง่ายว่าเป็น non tariff measure ก่อนก็ได้นะซึ่งเราจะต้องทำให้ได้แล้วอะไรก่อนหลังนี่ผมหาอาจารย์ปิติแล้วข้างล่างเขาว่าผู้วิทยากรว่าเราอยากได้ time frame ของเขาเพื่อเราจะได้ศึกษา time frame ของเราแล้วเป็นแมทช์กับเขาให้ได้เป็น challenge ที่เราต้องทำนะผมโดดเข้าไปตรงนี้ก็เรียกว่าจมเต็มหัวแล้วนะเพราะฉะนั้นผมจะต้องสู้เต็มที่ครับขอบคุณครับ So before I ending these sessions the speakers I give you some privilege if you would like to respond maybe 1 minute from each if you have any comments if you have anything please feel free yes yeah please okay and it was just to add up on the question also that was being discussed here at the end which it was elaborated a little bit on but it started with should we have a club to discuss this and I think there are a few clubs there's the TIBA there's EABC where we are combining Thai and European businesses and I think it's a good space to discuss these things from a private sector perspective also because we have members who are operational here in Thailand but headquartered in Europe so in the first place they're facing these consequences now in Europe and we can leverage the expertise there bring it back here so I think it's a good starting point to discuss it from a private sector perspective amongst ourselves and then we still have our channels towards Thai authorities towards the EUD so we'd be very open to do that. Thank you very much. So Mr. Robert please. There's another one to add which is the Thailand European Business Council which is under the JSCCIB so that's another one so there are a few of these clubs I don't really want to add anything. Okay thank you very much so we'll work closer to each other so please ค่ะขอบคุณค่ะคลับนะคะอยู่ในคลับเหมือนกันค่ะค่ะก็ยินดีร่วมคลับนะคะถ้าเกิดว่าต้องการวิทยากรให้ความรู้อะไรเป็นภาษาไทยกับภาคเอกชนก็ยินดีค่ะดิฉันมีประสบการณ์ประมาณ20 ปีที่อยู่ที่ยุโรปมานะคะแล้วก็ศึกษาเรื่องพวกนี้อย่างละเอียดค่ะtime frame นะคะก็สั้นๆถ้าเกิดว่าถามว่าอะไรมา
เร็วที่สุดตอนนี้จากที่พูดทั้งหมดเมื่อหลายชั่วโมงที่แล้วนะคะคิดว่า deforestation ค่ะอาจจะต้องดูเร็วหน่อยตอนนี้สโคปที่พูดไปนะคะมี6อันใช่ไหมคะมีwood cattle soya palm oil coffee แล้วก็โกโก้ใช่ไหมคะอันนี้ยังไม่รวม rubber แต่ว่า rubber เนี่ยเหมือนที่คุณเปโตรสพูดทางสภายุโรปเนี่ยนะคะเขาก็มองอยู่เพราะฉะนั้นก็ยังไม่แน่ก็มี rubber tobacco แล้วก็ข้าวโพดอีก3ตัวอันนี้จะต้องคอยจับตาดูนิดนึงนะคะอันนี้ยังไม่concludeนะคะค่ะแล้วก็ CBAM ก็ตั้งต่อไปพวก Eco Design ก็ยังมาทีหลังยังพอรอได้ค่ะสั้นๆแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะdue diligence due diligence อะคะ due diligence ก็จริงอันนี้เริ่มแล้วค่ะแต่ว่า due diligence มี basic ของกฎหมายที่member state เขาใช้อยู่แล้วทางภาคปฏิบัติภาคธุรกิจก็ทำไปพอสมควรแล้วค่ะเพราะฉะนั้นsupply chain disruption พวกเนี้ยก็ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่อะค่ะแล้วก็เสริมกับทางเรื่องของ SME นะคะทางบริษัทยุโรปที่เป็นบริษัทใหญ่อะค่ะเขาดูแล SME ใน supply chain อย่างเต็มที่ค่ะแล้วก็คิดว่า due diligence ก็มีการดู operation ไปพอสมควรค่ะขอบคุณค่ะจรีครับทั้ง3ท่านฝ่ายไทยมีครับก็ขอเอาเรื่อง key success factor ในถ้าจะทำให้สำเร็จนะฮะในประเด็นของวันนี้เนี่ยก็คือว่า1เนี่ยมันมีโมเดลอยู่แล้วนะ10 ปีที่ผ่านมาก็คือเรื่อง Blue Economy เรื่อง IUU เรื่อง Human Rights Protection เนี่ยท่านเชื่อไหมว่าเราโดน diligence เนี่ยตั้งแต่ 2010 ถึงปัจจุบันนะฮะจาก DG Mare ก็คือ DG Fishery ของเขาเนี่ยมาเทรนกรมประมงมาเทรน private sector นะครับทุกปีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเนี่ยและเรื่อง Human Rights Protection เหมือนกันตอนนี้เนี่ยเราทำกับ ILO IMO ทุกปีมาประมาณ6 ปีแล้วสิ่งนี้ขาดไม่ได้อย่างที่คุณบอกว่าจะทำยังไง CBAM แล้วตอนนี้ผมก็ต้องฝากการบ้านนะฮะไปให้คุณเพโตรสกับคุณโรฮองว่าเรื่อง deforestation เนี่ยเราอยากให้ทาง expertise ของยุโรปเนี่ยเข้ามาดีลกับ competent authority ของเมืองไทยทำคล้ายๆกับframework ในการ working framework ที่ทำในเรื่อง IUU ทำในเรื่อง human right protection มาเทรนช่วยกันนะแล้วผมคิดว่ามันจะสำเร็จเพราะว่าต้องมาเทรนทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนของไทยเนี่ยให้เรียนรู้ให้มากที่สุดอย่างดร.นิวสุวรรณพูดมันต้องมีเทรนและเขา expert เยอะกว่าเราเพราะนั้นอันดับแรกคือเปิดใจให้กว้างแล้วเราคิดแน่ๆว่าเราต้องทำให้ได้แล้วผมคิดว่าเขาจะมีกำลังใจมาทำเราไม่ใช่เฉพาะคุณเปโตรสคุณโรฮองอาจจะมีมิสเตอร์ A ถึง Z นี่เยอะมากที่ยุโรปนะฮะแล้ว SME ก็ไม่ต้องห่วงบริษัทใหญ่ก็ช่วยกันเป็น value chain นะครับแล้วทุกเซกเตอร์แต่ละเซกเตอร์ที่เกี่ยวข้อง deforestation ที่คุณบอกเป็นเซกเตอร์ที่สำคัญมากๆของประเทศไทยแล้วเรา need help จาก European expertise มากนะฮะไม่ว่าเรื่องยางเรื่องข้าวโพดเรื่องป่าเนี่ยเราสำคัญมากนะเรื่องทะเลเราไปได้ระดับหนึ่งแล้วแต่ขอให้เขาช่วยเรื่องบนพื้นดินเนี่ย on earth ขอให้เขาช่วยนะครับขอบคุณครับผมมีแอดนิดเดียวคือมองในแง่บวกแง่ลบเรา deforestation เป็นแง่ลบต้องบอกให้ทราบก่อนว่าที่เราออกข่าวเราจับไม้เถื่อนที่ไปตัดจากป่าและไม้เหล่านี้ออกมากลายเป็นเฟอร์นิเจอร์เพราะฉะนั้นเมื่อส่งไปต่างประเทศเนี่ยมันจะต้องมีใบรับรองจากกรมป่าไม้ซึ่งกติกานี้เราค่อนข้างจะรัดกุมเพราะฉะนั้นถ้าบอกเรื่องนี้ไปเนี่ยมันก็จะมีการแอบตัดอยู่มันเป็น deforestation ชนิดที่ deforest ไปเลยเพราะตัดแล้วก็ตัดเลยแต่ถ้าเราบอกว่า deforest มาเพื่อมาทำการเกษตรนั่นคนละแห่งคนละเรื่องจะต้องแยก2 ข้อนี้ออกมาเพื่อจะรีพอร์ตเขาว่า deforest เพื่อมาปลูกมันสำปะหลังเนี่ยเรายังมีอีกเท่าไหร่แล้วถ้าเราจะหยุดตัวนี้เราจะปลูกมันสำปะหลังเท่าเดิมเราจะพัฒนาการปลูกนะฮะเราจะหยุดเราจะมองที่ดินกฎหมายจะต้องบอกว่าที่ดินตรงนี้ไหนๆก็เป็น forest ไปแล้วมันก็ใช้งานไม่ได้แล้วก็เปิดใหม่ให้เป็นการเกษตรไปอันนี้พอจะได้แต่ถ้าเป็นป่าสมบูรณ์แล้วไปตัดแล้วบอกว่าไปปลูกมันสำปะหลังเนี่ยอันนี้ไม่ได้ต้องอธิบายเข้าใจข้อที่2เราทำอย่างนี้อยู่หรือเปล่านะคำตอบคือผมดูของผมนะคำตอบคือเปล่า
เพราะฉะนั้นต้องให้เขาเข้าใจเขาถึงมาอยู่เมืองไทยไงมันถึงเข้าใจง่ายดีแล้วพอเข้าใจผมพูดนะฮะขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วเชิญดร.ธีรวุฒิครับนิดเดียวครับคือจะบอกว่าอย่างโมเดลที่ผมอธิบายเมื่อกี้นี้เชิญเขาเข้ามาเลยครับแล้วเห็นด้วยกับพี่ๆเลยว่าคือให้เบเนฟิตเขาเมื่อกี้บอกชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมฮะอาทิตย์ละผมบอกว่าให้ว่างมาทำครับแล้วที่เหลือออนไลน์โอเคครับคือเราให้เขาเบเนฟิตเขาเยอะแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือว่าเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยเขานำเราอยู่แล้วนะครับเข้ามาช่วย SME ยินดีที่จะแน่นอนเปิดรับอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับต้องรบกวนตรงนี้ด้วยครับขอบคุณครับ Please Dr. Petros Mr. Petros if you would like to add something I mean, if I may just take yes. a minute to reply perhaps to the questions, or rather to the request to have more exchanges with us, and also to take advantage of that to recall that on Friday, 2nd of September, we will initiate in Brussels the Thailand-European Union Partnership and Cooperation Agreement. This will be an agreement that will sort of put a formal framework to the bilateral relationship, and it will establish the basis also for having structured dialogues in a number of areas. And I think we need also to look at the additional possibilities that the implementation of the PCA will provide also for exchanges. I mean, these are, of course, the very formal exchanges in these different policy dialogues. Besides that, obviously, we have also regular exchanges with our colleagues also from the Ministry of Commerce, the Department of Trade Negotiations. I would like to draw your attention also to one thing, which is that, I mean, be it Laurent or myself or colleagues at the delegation, we don't know either all the details yet, because most of the proposals that we have presented today are proposals which can still be changed by our legislators. But it's not, I mean, the European way of regulating is not to adopt something and to say that tomorrow morning it will start being applied. I mean, we always provide for transition periods, etc. Okay. So I think once we know better what the final shape of all these proposals will be, we'll have also a stronger basis to exchange with experts on the side of Thailand to see how these things can be implemented more easily also in Thailand. So I think we need to factor in also that. And of course we are ready on our side to continue the exchanges. But don't forget that you have also a very good expert that joined you after 20 years of Europe, and she knows also a lot and can help, I'm sure. Thank you. Thank you very much. Mr. Rohong, do you have anything to add? No, well, actually not much to add on what Petros just said. Also be aware that sometimes we organize some specific events on some of these specific issues. For instance, there will be a regional seminar on farm to fork. If you're interested to follow, it should be now, I think the date is 24-25 November. So we're also very glad to share the dates, and certainly people interested in these kind of events can join. But we're always ready in the EU delegation to inform you or to be a contact to liaise with Brussels experts on all of these topics. But I was glad today to hear mostly support from Thai stakeholders. I think it's important for us also, and important to hear that you also see it as one of the benefit for Thailand, not only for the EU. So yeah, thank you again. Thank you very much ก็ผมก็ขอบพระคุณนะครับทั้งวิทยากรทุกท่านแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่อยู่กับเราจนจบงานสัมมนาในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้ผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับปรบมือนะครับเพื่อเป็นการขอบคุณให้กับวิทยากรทุกท่านนะครับ so thank you very much all the speakers both on the stage and on the floor thank you very much as well as thank you to Department of Trade Negotiations to make this event happen ก็ต้องกราบขอบพระคุณทางกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศด้วยนะครับที่สร้างสรรค์องค์ความรู้ดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าท่านคิดว่ามีประโยชน์นะครับรบกวนแนะนำนะครับเพื่อนๆนักธุรกิจประชาชนต่างๆที่สนใจเรื่องนี้ก็เข้ามาดูได้นะครับทาง Facebook นะครับของกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศเพื่อที่จะกลับไปทบทวนแล้วก็ถ่ายทอดองค์ความรู้นี้เพื่อเตรียมความพร้อมคนไทยต่อไปนะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ขอให้ท่านเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยและรถไม่ติดนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับขอบพระคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
you.